Hello, hello, guai. Gen ziahziah kik dih ni. Global Zomi Lengthe la kidemna man taktak in ah, deihtakin ah va en ning ka cih leh, en man kei mawk ing in ah, live ah maw, thawh khit ciangah ka et hi. Ahi zong a diakin ah la kidem teng mah tawh, la kidem teng bel limtak mah in ah na na en thei ing in ah, na na nung et ing in ah, thupi mahmah ei. Mi zong tam. A masa in ah, Pasian in ah Zomite music lamah mate hong lapsangna le hong ompihna, minam dang tuamtuam in zong tampi tak en in um ing in ah, live dia laitak bel en kei ing in ah, bangzah in ah en hiam, 10000 kim bangin bel en in um pong kai ve maw, a tawpna lam khawng a diak a tua final kidemna le tua a tawpna ah bangci di hia, a khatna a pulak ding khawng un maw. In ah tua khat, mi tam mahmah dingin lamen hang in ah ka ngaihsun sa vekpi in ah tua pongman ah a kikal a lasate bel ngai man nai kei ing in ah, kei zan in ah lumhak pianteng tawh zingsang lol zo lo lo, ahi en ding a thawh liang ding lah, hong hi teutau kei ai ci maw. Tua tawh tutung in ah lungdampihna a tamzaw le a diakin ah tua final kidem teng sung panin ah, khat le nih kei ngaihdan, kei zakdan maw, tawm khat zong hong gen ning in ah, a masa in ah tua la kidem teng sung panin ah a khatna hong ngah Huaisen, nung in ah live ka khah mah bangin ah, hih Huaisen pen a aw cidam ngiat ka ci hi in maw, a aw cidam penpen ah amah tawh khit takteh nga ngaih ka ci, nih ka teel hi in. Zan a ka vai hong tam lo vat hi kei leh pawlpi mite, a vai nengneng vanpih ding khat le nih hong om teng tawh tuate inn ka tun ciang a, zan nai 10 bang hong hi teng tawh tawm khat an ne kisil bang teng tawh live kha ding ka cih leh la zan 12 hong sat tai ciang a tua tawh khah man lo hi kei leng zan a ka lungsim a ka lamet bel a winner la uh ka ngaih takteh a winner la uh pen numei limlim in ngah ding a kei bang ka tuat bang hang hiam cih leh numei i mood, numei i zawhna mai ve maw, pasal la hi khol lo, a tua winner song lian maw. Winner song a ki-at ciangin ah kei bang, a tamzaw ei tua Zomi la kidemna pite sungah winner song pen pasalte i mood pian tawh ki-at thei nai lo tak hiam cih khat ka muhna om mate, numei a awng zo mahmah. Amah ei Zomite pen a tamzaw pasal khawng et eu cih taka eu a awng zo cih khawng om khol lo. In ah gentehna bangin ah ko lai-in lawmkap no bangte pawl khawng la kidem khawh a kihel hi leh bel amah bel a un lam lah a aw a un demdam ahi lo hanga ahi ciang khat zo in a eu lam pen zo mahmah, amau dan khawng la mi haksa mahmah ta maw. In ah la sasate hi ta leh zong, tu laitak a sate hi ta leh zong, mailam bel thei khang in ah cih dan khawng lo buang. Pasalte pen gentehna rock mood cih ciang le a aw gol cih ciang bek om zo i ciah a eu taktak pasal pen kiom zo nai ngian lo, a eu lam a zo maw. Tua in ah, a khatna a ngah maw, i naunu a ci zong om nin, tanu a ci zong om nin ah, khangno mahmah lai in cin Huaisen maw, lungdampi hang ei cih. Tua a thakin ah la kidem khempeuh panin ah lungdampi hang. Tuate, sound system zong deihtaka kigin mah in hong om in ah hong zak nop mahmah mah a tumte, tua khit takteh a gim a tawlte, khatvei in ah i khah masak in ah a kisapna khat le nih khawng zong feedback i piak takteh pawlkhat a dingin a na hanciam nung ei kici pah, pawlkhat leuleu thu a sia lamah a la i ci diam ahih kei leh a hoih lo lamah na a la nuam lianlian zong kiom veve kawikawi maw. Tua teng tawh in ah, ei i muhna ahi khantoh nadingte pawl bang na na kitan in na na kiten kawikawi in ah, khat le khat a tuah bang dan phial a tun hiah na video hong kitansak ei, nang hong tua ci gen ei cih bangah a na share kawikawi tawh pau zawzen suak ve maw a tom in ah. Ahi zong tuate bel, Tu laitaka media hun hi na tua ngiat tawh follow ana zongzong om ding a maw, follow a tua khit takte like ana zongzong om ding, comment ka ngah tuam khak le ci a zong ana om om dingin tua bel pongman hi lel maw kei bang. Tuaten na share, tuaten a hoih lo in ah na na comment, na na at cih khawng bel zong a simin sim khol kei ing in ah, zong mu khol kei ing in ah, a hoih a ana la tampi tak zong om. Tua khit takte hih dan in ah a gen thei mah i om ciangin ah thupi hi a ci mah zong om. Tua khit takte a leh a mak a thusia vive a mu thei a ci a lai a suah a bang mah zong om in ah tua bel amau muh dan hi na. Amau a hoih a na na mu thei leu a hoih hi pah in maw. In ah tua khat in ah tampi tak a kikhangto, tampi tak zong ong lemto in kei bang mu ing. In ah tuate Malaysia limlim bel tu laitak ei Zomite omna khempeuh ah mipi a tam penna le mipi kaihkhop mah tawh a tam penna le tha kipiak penna in kei bang mu ing. Tua sungah mihing hi zah lakaih takte khat veivei zukham ankham a kilai mah zong om ding. Tua bel mi tam mahmah i hih takte kei bang kilai lai ni, zukham ziahziah ni a ci khangin khat le nih bel a om hamtang. Pawlpi mi 100 bek i om sung nangawn ah zong vekpi a kikham hi zo peuhmah lo mate, pawlkhatte na za a na te mah, kham theih a na su mah. Ai kei leh a tuamtuam mah mi 100 sung pat zong om hi ven, tuna a mi Malaysia nak tam mahmah hi ven, 20,000 bang val peuhmah um kai ve maw, a vekpi un ei kam kilek lo kampau khempeuh. Tua i ciangah ahi ding mah in ah tua bang kei bang mu ing in ah, bangbang ahi zong pawi a pualam ah a thupiang khawng zong tun a nengneng in ah video khawng a tomtom in zaih in ah ong kikhak sawn, ong kikhah sawn nai bang a om lo hi in ah, ong suaksak lai dei ve, a kilai mah a na kitawng mah cih tua bel mihing hi zah lakah ahi ding mah in kei bang dena i gen dan mah in ah mu ing maw, ahi ding mah. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah thupha ong pia, Israel mite zong Pasian in ah ong tamsak toh tektek takte a sungtawng taktak a Lai Siangtho sungah a kiat zong tampi tak om, a kiat lo zong tampi tak om. Tua sungah tampi tak a sia, a kithat, a kiman mah tampi tak a na om veve hi in, tua pen leitung ahi ciangah a tua ci ding dan mah in ah kei bang pongman in ah natural in maw, tabawa in ah tuat thei leuleu in. Tua khat. Tua khit takte la kidemte ka den in ah tawm ka ngaih takte a masa in ah tua khatna ngah pen huaisen mate, kisam masa in ah. Tate a banban a hong pai ci ni, a tawpna a a sa pen nunhoih hi in ah amau gel mate, khatna le nihna a khatna ngah dingin amau gel hong kisam khia in ah. Khangno khat ahi hangin ah ka gen zel mah bangin ah hih huaisen pen a aw cidam ngiat mate amah. A lawmte a tamzaw a aw khawng heu ta, dam lo pian aw om ta hi ve, amah pen a aw a cidam mahmah. Man leh tua khit takte lasate interview kibawlbawl in ah ama a kei bang tua tawm khat zal lam in ah a gen kiau ah, hih pen Pasian in ah a thungetna khat, a lunggulhna khat, Pasian in ah thukimpih ding ci-a thupi ka sakna khat om ahi ve maw. In ah a khatna ngah leng tua a dot pen uh hi lo, tua pen hi lo, nung kalate maw. In ah Pasian lampi hong honsak leh inn lam nung zong ci lo in ah inn mun limtakin lei, tua khit takte inn mah tawh, inn tawh kisai a lunggulhna hong gen in ah, ka inn uh tua ci hi ci a gen lo hanga tua in ah ka na mat lian bel i gam le lei vai i theihsa in ah a inn uh a khua uah a kihal tum maw, a kisuksiatsak maw khat limlim a bel om ding in ah, inn le lo mah Kawlte in ah nek le dawn thupi sak masa in tua khit teh inn le lo hi in ah, ei Zomite a ding in ah inn a thupi pen ahih takte hih om nang inn, a dangte pen inn le lo nei lo om sam lo, a inn a hoih le hoih lo zaw deuh cih bel om in cin. Tua ahih ciangah hih naupang nonu ngimna pen Pasian in ah a thungetna pen pia ding hi ci-a kei bang ka lungsim khat a nunga a pulak lian masak a maw. Tua in ah ka lungsim khat a om in, tua khit takte a aw khempeuh nung in ah live khat in ah gen kai ve. In ah a masa in ah a khatna a ngah ding a kidem ma un ka upmawh pen Ngangai tawh Muanpi tawh ci ngei kai ve maw. In ah ahi zong a numei sung pan ah amah Malaysia ka thei hamtangna in ah mi nga sung pan in ah Malaysia a ka gen teng thum lian ong kai ve maw. In ah Muanpi tawh, David Kim tawh, tua khit takte Huaisen tawh. In ah Huaisen pen naupang no khat ahi hang in ah amah khat veivei a khangno lai le experience a tawm man tawh a la khat veivei nak bawl lua cih, tua khit takte khat veivei Amah i khangno i lawp luat laitak kha sung nangawn ah zong, kha sungah a lawp lua a thahat luate pen offside thei zial hi ve maw, khat veivei lawp lua liangin a khat le nih a ding a val nai thei cih. Tua bek hin a aw tawh kisai pen, a aw cidam pen hi, a aw tung pen hi. Kawlte in a tan awng ci ngiat in a aw pen a kidem, nungin ka genna ah lamal kidem hi lo. A aw ngiat kidem hi phot le huaisen in a khatna ngah in cin, tua khit takte ngah ngaih mate India sanggamnu. Hi gel pen a aw uh mataw, tua lasak kidem tengah ei pau in ong cih pen om khol lo ahih takte cidam ci ni, a aw uh cidam ngiat ahi ve. Inah tun zong dena a sak uh i ngaih takte a aw a cidam pen mah ong hi ahi ve. Naupang numeino khat ding inah a masa a kisam inah patau vet lo inah a om, tua bel thupi sa ing. Inah tua a lau het loh theihna pen tua a confidence maw, tua a lau lohna kilkel pen tua pen thupi mahmah, tua pen la kidem khat a ding a thupi. A kidem teng laka hua nga ngaih, Lamka a i sanggamnu i naunu zong kum tawm mahmah ci mataw, kum tawm mahmah ci inah. Tua a kum zah lian lakin a interview a ngai ngei kei ing inah. Tua a kahto teng lakah a lawmte bel gentehna Muanpi bang hileh papi khin maw. Tua khit takte David Kim bang hileh zong papi ta zong nei khin. Tua khit takte Nun Hoih zong ei lam bang a pongman ta man dan khat hileh ta le nau a nei ding a kum in hi ta maw, ahi zongin amah bel nungak lai inah. Ci bang a kidempihte sung pan inah amah bang a naupang pen phial dinga kei bang hi ci ngaihsut maw, tua sung pan inah a sa masa dinga om in tua a lau vet lo, a patauh vet lo, a pongman a sak tua bel thupi sa peuhmah. Tua khit takte mat pete tung pan inah a masa penpen Teng Khai inah hong comment inah tua i kammal a thupit zia, i kammal in man a phat dan. I ta i naute tungah zong khat peuhpeuh tua pen a thak inah kha thu tawh hong gawmto ning maw tutung pen. Inah a kammal ah Teng Khai inah a hoihna hoih lohna ahih kei leh a tuamtuamte gen nawn lo inah. A ban a khat le nih in bang gen to veve om lai in maw. A final a bel tua dan a gen luat nading zong om nawn lo, a thadim nading vua a at a chet lam teng uh gen to kiaukiau leng tua mah zong final ciangah hong hi pian ta hin maw. Inah tua hi inah a tawpna a Teng Khai in a khatna ngah ding inah Topan thupha hong pia hen a cih pen a sa masa kicomment masa hi hangah a dang mat pete na tua banga thupha piakna limtaka zang lian lo ei maw, ka za khial kei leh inah tua kammal thupit zia khat zong tua in zong thu um mite pen i nisim nuntakna ah tua banga kammal maw tua thupha i kipiak ding pen a na thupit mahmah thak inah ka phawk thak khat om. Tuate hong sa inah kei ngaihsutna, kei zakna pan hileh ken bel khat vei bek ka na ngaih hi in maw. Inah a khatna bel huaisen mah inah ngah dinga ken mu. Inah ahi zong kei zakna dan hileh, kei ngaihna dan hileh a nih a khatna le khatna a kigen nading a nih kidingsakte gelah kei hi, kei zakna pan huaisen le David Kim amau gel tawldam hi thiat pen sa ing a sakna ah. Inah amau gel inah kidem ding inah kipulak ding inah tua pen huaisen mah inah ngah ding. Ka ci ciangah Nun Hoih a hoih lo ci hi lo inah a patna lam hoih mahmah in a tawpna lamah a man i cih dan a, zan lamah ka cih dan mah inah a man a tawpna lamah a aw in a zo lo lai hi kei e, a zo lai kei e, kikal khat ah om ahi ve maw, tua khit takte hong heu, hong theu, hong heu bang le hong thel pian cih dan khat ah a zawh loh pian na hong tam zaw pian inah David Kim zong a aw a tul lo, a aw bang a le gawl heu, a aw cidam lo ci-a hong suak kiau na pen kei bang mun nih ah a aw a eute lah pawlkhatte pen na za man lo ding maw tua. Inah tua khat a khialhna a tawm thei penpen ah ka hi cih takte huaisen hong tawm pen pah maw. Tuate a aw tung pen. Tuate a dangte tawh a kibang lo khat, amah a piaktakna khat, credit ka piakna khat maw. Inah amah a khua lian zong ken kan keng e, a khua lian a theite na om uh le hong at le uh cinin amah a khua lian zong ken thei keng inah. Ahi zongin a numei no khangno lasa a bel hi nu bel limtak sikan nei a hong om toh le tawlkhat bel lasak sung pan phu zo ding le Pasian in a tonpih ding a aw cidam maw. Tua khit takte zong lau lo. Tua khit teh Pasian muanna khat zong nei maw. A tamzaw bel ei a diaka Kawlgam lam pana ei Pasian min phatai zong a kuakuate Pasian lo tawh ei Kawlgama om Zomite pen kithei lo phadeuh cih i unau ahi India lamate sang kithei baihzaw, Pasian zong phawksak baihzaw in a tu dong mah. Tua khaici hoih khat bel ei Kawlgam lamaten, i Kawlgam lama Zomite na India lama i unaute eima ah a diaka taksa thu ah a na tai uh ahi ve. Bang hangin a en khupliat kik toto in Pasian thupha hong pia hiam i cih ciangin ah, en Pasian i lunggulh dan a diaka Kha Siangtho makaihna le Kha Siangtho i cih theih hun laitakin amau ci zo nai lo. Tu bangin a khat le nih in ah hong ci to in ah Pasian lo tawh cih dan amau pen i theihsa mah bangin ah minam vai ai kei leh gam vai cih a bel amau ei sangah na na matai zaw in ah, ahi zong Pasian thu lian ah ei Pasian in ah tua bangah hong na teel tuamte i hih cianga, tua hangin zong tu bang lasa ei lamate ahih nak leh a lelvua a kia zong Pasian kha sungah bualtun khangnote ka et takte tua a kete zong top 20 a maw, 10 a kia 15, a kah lo 15 te zong amau khuapa kha sungah a bual tam mahmah uh ahi ve. Naupang nono ahi hang numei note khawng maw, tuate pasalte khawng. Tua khit takte Kim, David Kim, Kim bang zong, Kim bang zong mah tawh ka ummawh sangah Pasian thu sungah amah na na bual mahmah khat na na hi maw. Ina ken a tua dan dinga Pasian a na, tua dana ka gen nopna piangthak lo dinga ci lo ina tua dana kha sungah ama ahihna ciang khat hong teci pankhiat a bang cianga khat le nih kimankhia maw. Ina tua khit takte a birthday a bang pen guai ka birthday hi ci ziauziau dong hi thei in tua la kidem lakah Pasian thupi sak mahmah kei leng tua khawng a kihih ngam dih kei e, Halleluiah sagih bek hong cihpih un ci a birthday mate nungkal ah hong hi a. Tua bang kei bang thupi sa lel pawlkhatte bel kha sungah a bual mel lo Pasian thu tu dihdih hi tengah a crusade sau hiam a ci dihdih khawng zong om in cin. Ahi zong kei bang Pasian a phawkna, Pasian a liatsakna birthday ah zong aw Pasian in ah, Pasian a it mi khat hi ci bel kei bang tua tengah ka matkhiatna i ve maw. Ina ka matkhiatna khat. Tua khit takte tuni-in ah la kidemna ah kei ngaihna panin ah a dangte tawh a kibang lo i huaisen i a inn thu ah a sak masak uh ci mai ni e. Aw tawh a kipan pian ahi ve tua pen. Tua hi na hi Mangkang hi lamte i la a aw gawltawng a sak a awpi pian tawh giltha tawh mata ci mai ni in ah a ot pian uh khawng mut tawh a sak uh ahi ve. Niangpi a saksak uh hi in ah i zaksa mah bangin eh Niangpi YouTube ah, YouTube ah amau kal thum bang hong koih khol ahih cianga kei bang nih vei maw thum vei ngai kai ve hi la a paidan a luanzia. Tua le final cianga zong ei a phual a om hi lo i cianga tua dana feedback kipiak takte aw a thahatna thanemna ci khat. Ko nungkum a USA Zomi Innkuan Khawmpi a tua la kidemna a tuih cung khat ngah kaih cia maw tua in mat ka piak un ah ko a judge te ngiat in ah tua la final la kidemna pen ko deihtak nal lianga na ngai lo tek ka vek vua kei a kipan maw. Tua i cianga a lasate na pai dandan ko a man dan khat a ko na tel didek lo a lasate zah a ko deihtak ka na ngah phial ding uh hin mat pia pen tua pen a thupi hin tua pana bel a pilna ka ngah khat a om lian hin maw. Tua i cianga kei bang music la uiphanna a kul le zong a uiphan mah tawh tuate phatna pahtawina om le a gen hin pawlkhat i minsiat nading a deih gentehna in ahi US khawnga khat le nih page follow khat le nih a nei zong a tuamtuam Malaysia koi tuamtuam khawng ten bel gentehna thu i gen takte a hoih teng i genna ama in ah ama a i genna le tua a khita i deihna amau ngai lo in tua a kikal teng lian khat maw ai ke tua teng ngai in tua tawh comment a tuamtuam a at cih khawng bel om kei pahpah hangin maw i mi gentehna in a tom in a khat vei in a JK Kam i miatman vai ka gen bang pen a patna le a tawpna limtak ngai le uh maw tua pen tampi tak aw hi pen a hoih hi mah ei ci ding uh ai ve maw. Bang hang hiam cih leh tua a cianpa khat pen kei zong om ngei in a tua pen ka lamet het loh 2009 maw 10 maw kim lam hinte 2009 khawng um maw. Kei pastor ka sep cil lai kum thumna khawng ahih cianga thu ka gen sim ka phawk khak het loh pen ka nak hi cih lawn khak zel dan kai ve. Khat veivei kuamah theih lo a tua a cian khat JK bang pen a tua puai hi lel ai ve ka gen na pawlkhatte na na mu khol lo in a Ama mit cidam loh mana tua a miatma na hih, amah tua bang kisa hiam cih dan lama maw taw, a tua dana a lehlak om ahi ve. A mitin lai a simte muh loh cih bia ken nak tel lo a, ken zong tu lamlamte tawmkhat lai khawng a malneu phone khawng ahi phial zong en leng ka mit nidang bang lo maw taw ina. I kumin zong hong sai khante tua khit takte i lai et i lai simin zong sai khante maw, tua hi cianga kei bang tampi tak kidawmin. JK Kam bang ka genna pen amah tua a lai et cianga bulina tua a et khitte a suah cih bel piahtana lo, tua ka gen nop lian pen na en le uh cina. Aman pen a sim ding hi lo, lai in hi cih a mit a thuah zel, lakhia zel in tua pen a cian dan khata om sata ka hi cianga tua pen ko mipi mai-a dingdingte a dinga tua a ciante pawl pen a hang khat ahih kei leh hong deihsak mahmah khatin hong na gen ngam kei leh ei lah a ngeina kisan pawlkhatte na amah a tua telsiamna dan khat a hong hih pen pawlkhatte a dinga lungsim khat na thek peuhmah. Pasian nasem ka kitheihpih mahmah khat ka maingap khat a minin gen dah ni inah. Tua pa bang zong ka gen cianga ka gen cil bel zadah kei ve zong nuak kei mai maw. Tua leuleu ciangin a bang dan om hiam cih leh kiho leng hi dan taman in kiho leng a kha hai den, a ha puak ziahziah den. Ina ken ciamnuihna le cih taka amah tawh ka kimuh ciang ahi zong lawm le gual maingap deuh om cianga na PK haihai pen hi ci kiom cianginah nang le nang na kiphawk kei leh ka cih geu pen ka gen cil beh heh mahmah hi ve zong tu lamte khawl lian ahi ve. Ha haihai maw puak ziahziah hi ven. Ina tua hi cianga tua ka gen tuate dena ka cih 2009 lai-a ka nak khat veivei thugen kawma khat veivei ka nak maw khat lawng thei zel dan kei ve kei zong tua dana thugen inah. Tua pen khangno khat inah siapa i a ngeina a zongsatna na muh khat hong gen inah kicih takte a kamtawm mahmah naupang no khat pasal no khat hong dingin siapa nah a nak hi ci lawn den hong cih lian pen mi la nui ziahziah inah a tua a kipat pen ka nak lawng dek ding kisa leng kum kha 6 phial bang pen ka khut bang hi ciang tung ta e. Tua phawk den kai cianga lawng nawn loin kei a dinga tua a cian pen bei zo e. I pianpih liana gentehna dam lohna liana a cian dan khata omte bel tat nai khangin gentehna dam lo a khut a khe khat zaw maw khauh maw om a te pawl bel en hih thei khangin a ai i pian khita i suah khita mate i gol khit khonga i ngah zong om inah. Khat via JK ka genna bang bel a gol khita miatman nidang bulh khol lo ai ve maw ina Zangkong ka om lai khong uh, lasak khop cil lai. Ina ko lawmta zong hin tun zong comment khong pawlkhat ten bel a JK pen a dem nuam ai kei le a sim maw bawl ci a la zong om ni ina ko Facebook khong zong lai a kikhak maw ina ama thupi tha ka ngah nate khong zong lawm JK, sia JK ina na comment piakte hoih ei ci le aman zong thuk hin cih dan pawlkhat ten ko i amah bel ciam nuinui ai cianga ko i kiciamnuihna le ko i kizian nina le ko i kideihsakna mipi ten thei khol lo maw tua khat. Gentehna ina Tulsa a khat le nih i dawsua i tangsua te pawl khawng ai zong ina mun tuamtuam a khat le nih ina bangci a le a hem lulu a lai pia suahsuah khawng khat le nih om ina tua bel phamawh ken a ken piahtana sakhol kei ing ina ka gen nopna ah tua ka genna pen a sia JK in zong tampi tak mu ding ai cianga tua a miatman hi hi pen na en le uh cin. Na en le uh cin mailam a tampi tak hong kikhel ding ai ve. Ina a lai a sim koih ina bulh na pin suahkhia, bulh na pin suahkhia tua a cian khat mah tua kuamah theih lo a. Tuate amau zong tangval khat zong uaih cianga tua khawng ina deihsakna le a hoih lam feedback a tua khawng i muh theih ding mah tua ina ei pawlkhat a tua dante bel a mipi cingte zong hi, a mipi cingsate zong hi khol kei a hoih lo lamah a la pahpah bel. Gentehna ina a ui phan sawn nuamte pawl maw tua dan khat na na hi ina tua bel thu khat ci ni ina tua khit takte a ina tuate khat leuleu ah dena a khatna kei muhna bel ka cih ciangin ah huaisen a khatna mah kei bang a na mu hi leuleu. Kei i upmawh ahi ngangaih bang zong amah a khatna piak thei a om lo. Ei i upmawh tua khit takte muanpi. La nga vei a sa nga vei maw guk vei idea guai ni khat a ni thum ci leng guk vei hi ve maw tua li vei a sak ciang uh ahi ve tua ka feedback piak nunga a nihna a country thawnpi i la phuah tawh tua khit takte a tawpna sak uh rock maw tua. Sia Kim maw, Sia Kim, Lian Muan Kim, Lian Muan Kim, Sia Lian Muan Kim maw, Doctor Lian Muan Kim. LM Kim kici ahih ciangin la phuah YouTube ah ka hih leh a view bel om nai khol kei in ah. LM Kim kici ziau ahih takte cin khangno la phuak ding khat a tuat in ah. Aman ah tua la pen hong kigen ciang a, hong kidem ciang vua Sia i Doctor Lian Muan Kim hong hi in ah. Amah pen a diak a nunga Sia Lianpi gen dan mah in ah fundamental upna mah tawh, upna laigil a cik phadeuhte pawl hi in ah, tua la bang a phuah kei lamdang sa. Tuate guitar zong a tum theih lam ken thei lo. A aw a na huh khawng om hiam cih lah ti sei gen kei ve in ah, a lamal pen, tua i gen laitak in gen ven in ah, a lamal pen Lai Siangtho pan ka lak, Lai Siangtho a simsim hiam hong cih bilbelte tawm khat ka telsiamna khat om. Tua mah bang ka zak cil a, hih Atlanta, US pan a pai ding teng Atlanta a pai ding nitak un a cianin khatvei ta hong sa uh ahi ve, tua hong sak uh takteh. Tua hong sak uh takteh, tua la lian hong tun takteh, hih la bel la phuak mi hi kei ei ci ngiat kai ve tua naute mai-ah zong. Bang hangin a ken tua ci matkhiat kei hiam cih leh, la bang hangin hih dan, kitel liang ai tam la phuak thei mi tam peuhmah dih ven zong ci ngiat kai ve. Bang hang hiam cih leh, ka cih theih dah ah, a mal ka ngaih takteh, tulai kha thu tawh ka tuat takteh hamsiatna la tam lua e. Kei bang Lai Siangtho sung ahi zong hamsiatna khawng, tua dan a David kumpipa na gentehna kah tam lo a, a galte a phuisamna phial dan khat a i zak pawlkhatte pawl khawng. Kei bang tuhun pen kei bang a zang, kei tuhun zong hi kei nidang pek a kipat ka gen zel mah bangin ah, tuate pawl pen a diakdiak a kei bang la a zong phuak nuam khol lo, tua khit takteh zong zang nuam lo. Tua hi in ah, aman hong gen ciangin bel ama i theologian khat ahih mah bangin ah ama i hoihsakna khat hong hi in ah, ahi bilbel khat hi in. Ahi zong kei lian hi leng tu dong mah tuate pawl bang hang hiam cih leh Zomi sungah i mi tampi takte in ah hih la pen na na ngai ta ahih ciangin tulai khangthakte pen la a khel a music pai khawng hi leh amau sak cih taksan tua in ah i minam sungah tua pen i lungsim i upna kha thu sungah tua pen hong niamkiatsak e kei muhna maw. Ahi la sen niam hi gina lo hi cih lamin na la zel kei un la. Tua ahih ciangin minam bup sungah la zak cih taka kiza ding, sak cih taka kisa dingte pawl makaite hi leng, kei bel ka hih loh mana a kitel zong hi sam in cin maw. Ina hih lian pen la dem nadinga kei bang tel lo. A phuakten YouTube ahi a amau ahi bel ken tua bel piahtana sa lo. Bang hang hiam cih leh ei laite ka om leh leh gentehna zawl la a utten deihtak, khasia la a utten tua ei lai a i theh bel phamawh lo. Mipi sungah la kidem nading mipi tampin hong sei uansa a Global Zomi cih cianga la kidemna cihte mi khempeuh in a tua pen hong siam uh ta bang ci tam Zomi khempeuh la kidemna ite hong kici pah in kisei uansa i cianga a hoih lo lua khat va sa kha va gen kha leng zong tua pen mi khempeuh lungsung a na lut ta i tua i cianga gentehna a ha tansak in maw tawh a phu lai in si uh hen pul sian ai gam hen hi mawk ai ve hi lamal sungah maw tawh. Ina na ngai leu cian lamalte kei bang kha thu la kidemna i ci hangin zong kha thu gentehna a zawl la lai lam kidem vet hi leng zong bel zong phamawh lo ina tua ei bang ei Zomite pen tu laitak lai kidemna ciangcianga zawl la khat le nih a sa a uk mahmahte nong sak bek hin tua lo Pasian la vive mah pai ta i ve maw. Tua i cianga a khuahun pai khat ina tua khat i ta i naute i khuan leh ci hi tua pen maw. Ina a lamal pen ciansa lo mahmah kai ve maw. Ina a kei bang zong ka zak cila ka bil a khum vet lo bang hangin ahi i Zomus lamte na bang hangin ahi la kidem kei ding a tel uh ai tam cia ka na ngaihsutsut khat hi maw. Nambat khatna. Nambat nihna ah bang hangin a ken tua lai ina hong sak lai un na uiphan ka hiam cih leh, na uiphan ka hiam cih leh la kidem gel loh pongman late nangawn ING ing cih khawng, H khawng tawh tawp, H N khawng tawh a tawpte pen la haksa mahmah ki-awi thei lo ina a original a hong sa Mungpi ina tun bel lengthe ci veng ina i idol Mungpi tua pen la sak a zo lo mahmah pa khat ahih takteh tua hanga ama aw pana en bangmah tun pasal amah zong tutungin laikhak kai ve Mungpi. Kei a ding banga zong amau ka kizian nipihte uh hina amau nupa bang maw Nem Bawi tawh hina Mungpi la kidem teng ka ngaihsutsut takteh pasal a kidem tampite lakah nang aw pen a gol bek zong hi kei inah, a gol sungah a aw cheap e, cheap. Tua khit takteh a gol hangah a eu ciangah zong cheap e, amah gol le cheap thuah e. Tua Kapnote pawl khawng zong amah dana eu zo tam mahmah i ve, ka lawm Kapno mah a sakteh a eu bek hi loin cheap zo e. Gentehna bangin ah sailungtang i hual teh i kol hual delhdolh om ai ve, gol kehkai napi. Tuate cheap i cih pen tua bangah mah tawh a kikalah huih nenga kipan bangmah om kei phadeuh le kilawm. Tua dan inah tuate pawl, tuate Kawl lasam UG bang a eu maimai hi lo ai ve, amah dana eu zo tam peuhmah, amah eu zawh dan pen a aw cheap dam e. Cheap sitset inah, hi sitset e. Sikhaute pawl hi cian leng neu mahmah in ahi zong kibottan zo lo ai ve maw, tua dana cheap in. Khau singgui a gammang tu laka omte pawl pen gol piah puan a pin ei khong kai le a kitat om ai ve, a gol a kimu tua dan. Tua khit takteh NL Muanpi, siam lo tua cihcih dan a kituat hi lo, a gen hi kei ing inah, a hoih in na ngaihsak zel un la. Tutung a la kidem Muanpi bang pen a aw gol mahmah ai ve. Country dingin hi damdam le a bass khawng zo le la pawl bang a sai le a bass a koih na zo mahmah dei ve. A hiang ama i a aw sungah, ama i a ne ciat khat a gol deda, a pheng deda bek hin a aw cheap lo e, a sungah cheap lo, kei zakna cheap lo. Inah, tua Mungpi bang pen a aw cheap ai ve maw, aw na ngai leu cin tua ka gen bel thei nu cin ka gen, ka genteh na pong hi inah, a cheap le a gol. Mata tua khat hi inah, tua kikal khat na na om. Inah, tuate a nihna a dena ka cih, Sia Doctor Kim, Lian Muan Kim, Doctor Lian Muan Kim maw, Sia Kim, kei zong hong then ci ko zong kithei ung inah. Amah la phuak ngei lo ahi bangmah a hiam tawh, Topa aw, bangtan sawt lai ding na hiam? Topa aw, tuate hiam nih om ve aw, mate tua a eu, a un bang bel phamawh lai, bangtan sawt lai ding na hiam? Topa, na hiam ci a eu, a la lot ngah lo ih ciang a maw, bang solfa mun a tu hiam ci, a la lian i zakzak hi lo hi na, i hi ci ngaih ziau hi na. Tua ciang a hiamte ta a pen ot cih tak a uk hi na, tua pen kei bang la kidem nading a i te la hi na. Hi gel lian tawh, hi gel lian tawh tawm khat ethuai mahmah ka sak khat na na om maw. Hiam in a ot cih tak ong hi, hiam tawh pen la ot, la sak siam mahmah ten ong ong siam vua hi na, a ko pawlpawl bang ong le ong ngaih bang nawn vet lo maw, tua ih ciang a, hiam ing la phuak tia ding zong a gen hi pang hi, la na phuah takte, la na phuah ding takte ing cih khong tawh tawpte ta. Kei a zong nidang a dawng khat om ngei a ing. Hong it ing, Topa hong it ing cihte ta, ai zong un in phadawm lai, a eu khong le baih vet lo ding. Tua ciang a tuate pawl in khong tawh tawpte ta cihte pawl pen sakhak e. Ina sakhak, tua sakhak. Ina tua hi kikal khat lamal mah tua, tua lamal khat, tua khat kisam ka sakna om. A muta bang bel amah a la phuak pen guitar siam ahi lo hang a ong ongte pawl amau, U Cin Pi te amau music ah a Kawlgam level a leng mah na om in arrangement ong hoih luat man a la hoih dan khat a i zak to hi na. A lamal ngiat dena ka cih dan in a, Pasian thu tawh ka tuat takte samsiatna hamsiatna thupha kammal om vet lo ahih ciang a kei bang ka zak ciang ka kha khat, ka kha khat sungah lut zo lo ci mai ni maw, la ina. I kha sungah a lut zo mai ve, la pen i tungtham bila a lut leh i lungtang ciangin i kha pen thuk mahmah lai ahi ve. Tua level pen tampi takin kithei lo maw. I bil ciangah a lut zo om, i lungtangah, i lungtang sung dong ong kha zo om ahi ve. Tua khit teh sen thumna ah i kha sungah ong kha zo, i kha dong a lut a deng zo thu le la om ahi ve. Tua ahih ciangah kei bang ka kha ciangah bel ka kha bil tawh ka ngaihsut, ka ngaih takte tua bel kei a lut zo nawn ngiat lo a tomin. Tua khat maw. Ina, la phuak siam lo hi, siam lo a ci zong hi keng. Ina, a leh a mak ina, tan ina, na ngai zel kei un la, a luanzia. I mailam ah i tu i tate na tun deih takin leitung bupin zel tam aw ka ci a, music nop ci luai ciang a khangno ten tua ong sa di pong ahi ve tun. A music ong ongte amau siam nuamsa luai ciang a tua mood tawh i ta i nauten pen lamal a deihna khong a ngai nawn uh hi peuhmah lo, a la ngah pong leng. A music deih takin a sa leng cih tawh vikpi a, a vik uh hi tan i ta i naute tua pen lamal. Na ngai kik le uh cin tua midik thungetna cih pen maw. A lamalte mulkimuai lua. Lai Siangtho na galte na it un a cih ngeungeu dinmun level pen i tun nading a baih pak lo dan khat a kei bang mu maw. Ka gen nopna ah, a leh lak om nin en thuakthuak ding maw ci zong om ding nin ina bang bang ahi zong ina Christian kha thuak kha gam ah i cih i et takte i ngaih mate a thuak zo mah, a bang mahte in ah gualzawhna a tawpna ngah veve lele. A tua a tuamtuam tawh, hiam le gam tawh gualzawhna i lak sawm le leitung pen daihna om ngei ngiat lo ahi ciang maw. Tua khat, tua hangin, bang hangin ah hih la i la makai, hih music makai Zomus lamte in ah hong tel kha didi ahi tam aw ci khat tua ka zak ci lam maw. Aman tua tawmkhat FaceTime tawh hong kiho un tua a gen ciang bel a phuak pai maw kai cia a gen dan zong siam in ah, khat le nih zong sang siam in cin maw. In ah tua a phuak ten a phuah ding masa ding ten a sem mai zong la tel lam panin ah, makai lam panin ah la telte maw, la telte in ah tua dong takin lamal, tua khit takte lamal a tawpna tua ka cih mah tua hiam khawng tua tawpte ta, ing khawng tua tawpte ta te pawl a sak nop ding tua khawng a na na ngai kha lo hi ding zong na na vei lo hi mai in te maw, a music lian a luan dan tawh na na en ziau kha uh hinte tua khat. Tua hi na, tua tattata la gen man lo ih ciang a tua pen tun a gen hi nge. Hi na a comment a tuamtuamte zong ken na comment uh sim man ta dih lo ding kaih takte tun ka gen ding hong gen gen ding hi na, na na at suksuk le lo la. Tua khat, Pasian in ah la a at tate kei zong, Pasian min phatna sung diakdiak ah Pasian min phat phat khat kaih takte tua teng, kha thuak kaih takte a gen maw. Hi na, hi tawh a kisai lo a ci zong om ni. Hi na, music innkuan sung aih takte, music a ding innkuan khat kaih takte, music a ding member khat hi veve kaih takte tua pen kei tawh kisai lo ci zong om thei tuan lo. Tua leh i la kidemte, i cih leng huaisen in hong sa in ah, a sa masa ding ka cih dan ah numei no khat ding lau vet lo mate, a aw a tawp dong, a tawp dong a aw a tung sitset amah bek. Intro ah kei bang mat ka piak napi pen intro a patna lian ah a sak a dangte tawh na ngai kik leu cin a dangte na Niangpi sak a original YouTube ah a om pen maw. Niangpi sak tukhu lua uh e, khuapi lua uh e. Bang a le ngu ci a, aw tawng tawh giltha tawh hong sa khaukhau un a vekpi a dang khempeuh in tua khuapi uh ahi ve. Ahi zong huaisen a na ngai leu cin ama i pongman pianpih aw tawh a sa amah bek ahi ve. Kei bang la kidemna a tua deih zaw e. Kei bang tua deih e. A dangte na a aw hong bawl in ah gentehna khum khawng bahia tui bang lo bahia a lamal teng, thei khang in ah a sak lai teng ngai hang in ah a Niangpi sak zong, a Niangpi sak zong khui sung banga gentehna kei a banga sa hi le tua za a tua music pongman a pai ma maw. Tua vocal le string version pian tawh patna ci mai ni tua pen a aw nak bawl lo liang ai cia a Mikangte khawng amau a sak uh leh a pianpih aw khat uh om in tua pen ngaih bang e. Ei a pen tawm khat kineih kibawl lo khat suak aih cianga kei bang tua hong pat ci la. Tua a Niangpi a sak zong amah pen la siam mahmah khat e ve Niangpi ci pen numei ei mi sung la kidem tenga zong kei bang a aw na sia ka sak pawl. Awng zo mahmah tate ama a aw ngat sia suang sun gawp hi lo in ah a aw hoih ka sak. Khatin ai zong tua lian na ngai le cin tua ka ci a patnate a aw nak bawl lua ai cia kei bang, ka lungsim a deng zo lo pawl maw tua ama i original ah. Tua pen hong kidem ten tua hong tukhu sawnsawn ai ve a tamzaw. Na ngai le uh cin. Huaisen in ah tua pen ama aw pongman aw tawh hong sa se ai. Kei bang tua tengah kei mat pia hi leng zong tua tengah ken, tua tengah kei bang mat pia hi leng zong kei bang, tua teng lian ah zong a patna pana mat a kipeng hiat ai ci maw kei bang tua pen ama original ama la kidem la minthang la hi ding khat cih pen ama i pianzia khat a kimuh a kizakkhiatpih dinga tua idea a nei ai kei le, idea nei bek tham lo in ah, a lakkhia theite kei bang tua pen tuate, la kidemna khawng khatna piakte khawng tuate mah piakta ka sa. A dang khempeuh tua lian ah, hong copy uh maw tua lian. Tuate a banban a ngai to kai ve in ah ken zit to ziahziah in ama a teng ngai lo in tua khit teh a tawp la teng ngah lo in ah ka thawh ciang uh a ka et uh leh, a tawp lam tawm bek lap ta ci mai ni maw in ah. Zan ni nak luphak lo pek mah ka hih ciang uh a tua teng tawh tho pak zo lo in ah. Zit kik mang suk pah ka hih ve ka zit kik ciang a ken NL Muanpi hong pai ciang ken a patna sa tua pan a ngai to tua a tawpna ah Nunhoih in hong sa in ah comment te na nang a tawpna ngah na hih manin, a tawpna nambat a sakha na hih manin mate. Tua a hamphatna ci khong gen uh takteh a huaisen pen a dam lo masa lo maw ci-in a mailam ka lehzit suk leh a masa pen a na sa in ah. Ama a pen a sam, ama la kidemna la, la sam, Kei bang lasa masa limlim pen kidimna ah a lungsim a kip pian kimuanna nei, patau thei lo cih khawngte ahih kei leh tampi tak khial uh ahi ve. La kidem maw? A masa limlim bang hangin zong kikhial nuam hiam cih leh, music tumte zong a music gin uh pen a balance limtaka a tum kawm vua zong cheng man lo maw, tawh limtaka adjust bawl man lo ahih cianga a lead khat zong ngaih zaw thei, a bass khat zong ngaih zaw thei, a tuamtuam hong hi in. Tua hih la kidemnate bang amah a tum a tuam tawh khit tete a khita ci hin tua a la kidemna taktakate cianga hong tangpai ta ahih ciang maw, tua ahih cianga a masa a a sak a tua zah ahi zawh. Tua khit takte a euna penpen mun na ngai le uh cin a aw tung penpen ahi ve amah, a aw tung penpen. Nunhoih bang deihtak ka awt hanga ka cih zel mah banga a un lam amah hoih inah rock mood pian khong tua a tawp lamah a sak cianga nunhoih bang amah a aw tung zo nawn lo. Zan lam inah ka gen khat, Sia JK inah na khi khal lai le cin, cinah tua khal lai mawk le bel piang lo ding hi cinah a piuh ta baw dana ka gen dan mah in maw inah. Amah pen a eu cianga buai ta, a tun bel tung hi napi inah bang a leh cip zo lo suak ve, a tomin ei pau in cip zo lo inah tua ahih cianga a aw a tung penpen a sanna pen tian na en le na ngai kik le uh cin damdamin hun na ngah uh takteh. Kei zong khatvei bek ka ngai in, ken zong na ngai kik ning in maw. Kei i zak khatvei ka zak ziauna tawh huaisen pen a aw tung zo pen. Tuate i cih dan mah inah credit ka piakna pen a bel a patna intro lianah pongmana a sak ama original aw tua tawh hong sa in kei bang tua pakta zaw inah copy lo maw. Inah tua lo Muanpi zong a hoihna a tuampi khat mah amah a aw gol maw inah. Tuate Muanpi cianga zong amah a aw a gol a ut lamah zo hin a eu cianga amah zong a aw deihtaka tung zo lo maw tawh inah bang a leh a flat la hi kei dih ve a kikal a tung lai kei a flat le a hua kikal khata amah a eu cianga amah a om maw. Tuate David Kim ciangin a kei muhna ah excite lua maw, lawp lua maw khat hinte a kiginna pen khat nih bang sa ing ci ve maw, tua pen thupi peuhmah. Tua inah amah zong nuamtaka a sa zo pen mah zong hong hi pah e, huaisen zom khit takteh. Inah amah zong a sa zo pen hong hi inah amah i kisapna citciatah ihmutna kham lo, amah hi dan takte kidem ciang khawnga amah bang a zi tawh a ta tawh mah i cianga innkuan vai zong om ding mah tawh a tuamtuam hi ding inah i theih loh a mah tawh a tuamtuam ihmut kham loh nading tuamtuam zong om hi ding ahi ve maw. Tua teng tawh ihmut kham lo maw, i kei le ngap lohna kiukiau khat nei maw hong hi ding ahi ve. A aw a tun ding zah a, a la ngah mahmah napin a tun loh kiaukiauna om maw. Mun nih, kei bang mun nih khawng na za maw, mun nih khawng na za in a dangte, a dang teng sangah a nihna ah David Kim kei bang hoihsa hi leuleu, tua ngaihna lian a maw. Inah Muanpi hoih mahmah, ahi zong Muanpi sang kei bang lak theih ding a nihna dinga kei bang ka muh zawk maw. Tua khit takte kei Muan giugiau khat i naunu mate ngah ngaih leuleu cianga amah a kum zong tawm, tua khit takte ei Kawlgam lamate i hamphatna le Pasian thupha i san citciat bel biakinn khawng milompi laka Malaysia te a bang a hamphat mahmah na uh pen Malaysia khuado khawng ahi zong tua su dan ci mai ni maw, stage show hi phial in cin tanglai leitung pau leng concert dan, gospel concert ahi phial zong Malaysia bang pen tam mahmah ahi cianga US, India, Kawlgam a ei Zomite sang Malaysia lian a tua a hamphatna vua pen tua dana kikaikhawm in a va perform nading uh khuado khawng Zomi nam khawng pen gentehna hih US khawng a bel a khuakhua kibawl sam in a milompi a kaikhawm a a saksakna uh pen a ata a thahat zawk citciatna uh le thupha sanna uh pen tua mipi mai a tam mahmah ah sasa le luai cianga phamawh nawn lo. Tua nga ngaihte pawl cianga India lama unaute pen tua dan concert bawl dingin hih ziahziah cih pen amau pen karaoke mood uh hi na, India lama unaute pen band khawng tawh deihtak sak ziahziah pen amau a ding haksa mahmah pian lai maw kei muhna ah. Lamka khawng a khat veivei a bawlte uh hih leng zong khat khawng a siam le a vekpi vua teamwork taka band tawh a sak zawh nading uh pen kum bangzah hi a khat la lai le kilawmsa kai ve, drum khawng tamtang siam ai kei le keyboard tawh hoih pan ei ci le a dangte na na kisam zel. Cih dan bang hi a khat hi lili a lai mate music tua all band tawh, band taktak tawh tum pen i Lamka lama i unaute pen tua lama amau nana hih mun lolo ahih cianga amau a dinga a tuampi khat hong hi ding ve stage. Tua hi cianga tua teng music band tawh sa ding hi ta ka hi cia patauhna khat zong a lulu a lut khin. Tua khit takte amau mipi pen deih taka Malaysia tua dana ma mipi ko la sasa te pawh i sak cih zong khit-tua cihna la gen dena a mipi mai mi pawlkhat pen thugen ahi zong la ahi zong tam semsem le nuam a sa semsem mi ki-om ahi ve. Kei bang zong nuam sa pongmawk ahi ve, mi tam semsem le thugen ahi zong bai nuam a dangte nuam lo cihna hi kei ina tha ngah pawlkhatte mi tam semsem le lau maw patauhna khat om semsem e, mi nam nih ki-om den a music tum ahi zong lasa ahi zong tua nam nih ki-om den mata. Ina tua khat ahih ciang amah pen tua hong hi tuate dam lo ci ahi ve maw, amau dam lo a ci hong tam pian uh ina. Tua nunga ka innte i cih ngeingai i naunu Mimi zong dam lo kici ve una, tua khit takte tua zong dam lo dan hong hi ve una. Tua kikala amau i kikep dan le tuate khuahun khat zong na na kikhel hi kha ve India le Malaysia maw. Ina tuate Malaysia mun dangate hi teng hong pai le US hong pai lian le uh amau zong tampi taka cidamna uh hong thih ding ahi ve. Ei bel a khuahun luanzia na na om om ih cianga tua pen ei a dia khuana zi khat hong hi leuleu. Ina tua pen i kikhaihna maw, ina khuahun khat a inntek ahihna uh tua pen amau hamphatna le ka gennopna ah mipi mai-ah tuna Muanpi ahi zong ina Kim ahi zong ina tuate Malaysia pan Huaisen ahi zong amau i mi i sate mai-ah a na om om ahi ciah amau i inn hi ei cih dan mipi lau nang a lungsim va om nawn ngiat lo. Tua khit takte music band tawh na tumtum uh ahi ciah tua U Cinpi le Ong Ong pen a zahtak uh le tawmkhat tawmkhat tua excite kha un cin ahi zong music uk taktakte ahi le angtanna tawh sa thei uh ahi ciah tua pen amau a dinga mat tampi hi khin maw. Ina tua khat ina a hamphatna uh ina i sanggam India lam unaute a nga ngaih a aw a tawp lam bang bel a mut khat ngah kik ahi ciah a tawp lam hong hoih mahmah ahi ve na ngai kik le ciah nga ngaih ahi zong a a lamal hong bawh thei vat lo. A lamal mangilh maw ahi kei le a beat ting bang hia khat amah band tawh a sasa le sasa lo tua tengah hong kikhai lian e. Kei bang ka muan ka cih hanga a vocal lian a na muang ka hi ve. Dena zan lama ka cih dena ka cih sa mah bangin a vocal a cidam pen Huaisen a nihna a nga ngaih hi ka cih zel mah ina. Hi gel a aw khial lo a pongmana a sa thei hi leh amau gel mah pen khatna limlim hong kigen ding ahi ve. Tuate nga ngaih a cidam ding maw, a cidam lo cina hi gel mah hong hi ding a. Zan nitak lup ma a gen ding ka cih dena ka en leh ka upmawh gel gen ding ka ci, hi gel gen ding ka ci, hi gel khat peuhpeuh ngah ding hi ka ci sawm hin. Nai ka cianga zan 12 le a lang hi te ta ta zen ina tuate lupphun hong hi ta teng tawh vai sep ding am teng tawh ka hih suk uh leh teng tawh a gen man lo hi ing ina. Bang bai zong ina a vek un amau mimal siamnate kawm ahih takte top five limlim tung cih takte ahi ciang khat. Tua khit takte la kidemna limlim pen a khatna ngahte sang ina a kikala a na pauh zaw na kideih zaw zong na na om den. A khatna a ngahte zong a hanciam vua, Pasian in a tonpih nak le zong a khatna ngah uh cia tua i a seng khat mah tua i huhau khat in bel tonpih veve maw. Tua i takte a kah lo top 20 pana a kah lote sung pan zong khat le nih la khong khum din hong kideih mahmah khat le nih hong om veve dih hong lungkiat keu le maw. Tua hi lel ina amau zong a siam lo gawp ci lo ina ei mun tek a na om tuate la kidem pen gentehna rock kidem uh hi ta leh rock mood ina, rock mood ina tua Wenna song a kiphuak hi leh numeite in ngah ngei lo ding. Tua hi cianga Wenna song in tampi tak hong sai. Gentehna ina Wenna song pen rock mood hi leh Wenna song pen rock dan ina hong kiphuak hi leh pasal ah Muanpi, tua khit takte numei ah Nunhoih hi gel khat teitei in hong ngah dih hi ve cih dan. A country mood hi leh cih khat amah tua dan a mood dan hi ina. A zong tua la lian pen slow hi ina, khi cheng zel, tuak suk zel, kahto zel teng tawh. Huaisen ai keng leng nga ngaih hi gel mah in bel ka innkuanpih nu ke zong gen ka hi gel in bel ngah ding hi cina. Zan khong a bang ka na gen hi khat penpen in ngah in te ka ci hi ina. Amah Wenna song a kiphuak dan mood in hong sai tai, a dang teng a siam mahmah uh hanga tua Wenna song top five a kah limlim uh takte tua a rock a bangte pawl a ki-en hi nawn lo ina. Tua pen a tua Wenna song lian hong kingai, hong kingai leh, hong kingai leh a tua ama lai a na kiphuah khaksak le bel hong cidam nak le a ngau hi lele a tomin maw. Ina tua khit takte tua top five teng bang zong rock zong amau hi ciang khat ina Huaisen zong numei hianga sa siam mahmah lel maw tua. Ina aw gol veva hi lo bang zo ngiat ahi cianga tete a mood idea khat nei ina man. Tua khat ahi ciang khat nasia mahmah lel numei no dinga maw. Tate Nunhoih ahi zong rock mood khat a aw gol ahih ciangah tate Muanpi ahi zong inah Kim, David Kim ahi zong maw. Inah a ngangai bel amah rock le country na na sa thei vet kei, amah bel slow hi ding inah 3/4 khawng, 6/8 ai kei jazz khawng hi phial ding inah, awi diai diai ding, kuve va ding, hih hi thiah ding, mood om taka lamal zong kineh dadat lo di cihte pawl hi le ve, ama lai ai ve tua. Tua hi ciangah amah zong ama lai khat tawh na na om maw. Tua hi na tuni na bangbang ai zong inah tua teng a gen, pahtawina a ngahte vuah sum tampi khat le nih a na khia a, ai kei le no ngaihna pan inah lai ngaih ciang bel ei a, ei tawh kithei zaw deuhte hong khialh kei le tua khat bel i bil khat a suai inah, kei a nu hong kipiaksak lo, kei a pa hong kipiaksak lo a ci zong om kha ni in. Kei ngaihsutna ah, kei ngaihna ah bel tutung inah a kidemna uh huaisen mah inah, a tangpi in ka et takteh, kicing pen cih ahi lo hang inah a khialhna tawm lo pen le a eu zo, a eu lam diakdiak a zo, a aw tung zo pen tuate inah ka cih mah ban intro hong panna mate ama i aw tawh, ama i aw tawh, ama i own voice tawh mah tawh limtak inah sa ahih takteh tua pen a piakhuai mah hi a ci hi. In tua lo, a mat, pawlkhat in a mat a pulak ding zong a ut om di ve maw, a mat ngah zah uh. Tua khit takteh a mat hong om ding, tua khit takteh vote kipia zong bangzah om di hiam ci inah a lunghimawh zong om ni inah. Makai amah hi dan nasep takteh mipi i lah theih loh ci mai ni inah, lah ngam loh ci sang lah theih loh khat le nih zong om kha ding maw. Hong suah uh le zong nungsuah uh hin cin, tua bel a makaite i thukhentatna hi leuleu hi, a mat gen le gen lo cih bel gam thupi taktak veva ciang khawng a bel gen den ahi, Mikangte lam khawng ciang amau mi tam ai cia tua dan khawng bel kigen nawn vet lo, amah piak bangmah zong kilungkim maw. Inah ei a ciang inah zong a na kalh zong om ni inah, tua a kalhte zong lakhial khang ei i level masa i ciangah maw. Vote sanit tawh la zong tutung inah a kidem cilna uh ai ve. Tua khat. Tua hi inah amau makaite tungah kei bang tua leuleu bel koih ing inah. Ko gentehna inah kei bang ka khial zel na tiah, nih vei thum vei khawng ka khial na tiah, nam nih na na om thei zel e. Pawlkhatte khat le khat a mat piate zong a mat pia un na na kituak in, a mat khawng na kikim sitset thei inah. Tua hi ciangah a tangpi a hong sak a lui khempeuh, a kituakte bang a sak na sa khempeuh panin kua tawm khat a ta zaw hiam, kua thahat zaw deuh hiam cih pen ngaih kik hun a om zong hun om e. Gentehna la kidem nga sung pan nih na kitaih siset ding ai ve. Zong kitaih thei a tutung khawng zong. Tua sung pan a patna pan vua ngaihsun kik inah, bangbang ai zong inah a patna panin mipi lungsim a zozaw, a aw tung zozaw, music a zozaw, a aw a zozaw pen i ngaihsut kik takteh khat, aw hih na ta zaw deuh bei i cih khat om thei. Tua pen kei bang mat piate leuleu pen tua teng a telsiam mahmah maw. Inah telsiam mahmah. Tua khit takteh guai a tangpin final uanna sung a om khit nungsang leuleu bel la mat piate lam pan inah i khialh theih. Tua bel tun tua ci huai a ci hi lo inah, a koikoi ah peuh a kizang mawkmawk thei, a zat huai het lo khat bel. Tun bel uanna sung ahih takteh a thu in hih ci ngaih pong ni inah, a pat panin ahi ni in tua a general inah tua pen a thahat penpen hong khialh kei nak leh tua a vekpin hih ci et ni in, tua a hoih i sak pen hih ci piak ni cih khat kihih thei kha in, tua bel kei bang zat huai sak keng. Mat pia uanna sung a om khit nungsang tua pen deihtak a ngai pah din ka cih dan a mat hong kituak, mat a kikim khawng hong om leh, hong om zenzen leh, tua pen a patna pan dena ka cih dan a ngai dingin, aw hih amah pen a patna pan i a kidimna teng a sakna teng i et takteh amah mah na thahat zaw piak huai zaw i cih om in tua i piak bel tua bel lemsa mahmah maw, tua leuleu inah. Tua khat, tua pen a tuicungpi khat maw. Inah tuate sum le pai vai gen dana voting hong piak ciang vua, voting hong piak ciang leuleu vua, a sum piak zah khatvei a bang hong pulak vanvan vua in tua na pi uh pia lai un a ci in a Myanmar, bang a le Myanmar Star a hia hua, Khalkha hia Falam a hia khatte makaihna. Tua dan tua bang ka et takteh tua a mat piak zah uh gentehna a pia nu min khawng tun bang a pia nu a pia pa min nangawn tua kisuah hi ci phial veng aw, tua bel valsa leuleu veng, tua zah liang kul peuhmah kei, kei muhna maw. Bang hang hiam cih leh a piaten zong deih thak cih mah thusim tawh a na pia khinkhian nuam na na om kha ding e. Tua hi ciangah tuate a man tua zah ngah i cih tua bang bek gen tak. Gen kei mai leng zong hoih sa zaw ing. Tua judge te tung pana mat piak ciang a gen nop vua, ahih kei leh a vekpi a kigawm dingin sum tua hi zong pai tua hi zong a sum lamah a man tua zah ngah ei cih hi lo dingin a gawmpi mah tawh judge te piakna, mat piate piakna le tua voting, online voting gawm ziau dingin tua a gawmpi tua in tua zah ngah ei cih tua lian gen le uh tua bang bel tampi tak thusim thulang tampi tak tua in ah cidamsak dingin um zaw ing. Gentehna in sum tha tawh khatvei a bang so takteh pawlkhatten a na ki-support mahmah lo, sum a na kipia mel lo, a lawmten percent 6 bang ngah, aman percent 1 ngah, percent 2 ngah ci bang khawng a om takteh a percent ngah mel lote Pasian thu sungah zung thuk kha a na hih kei leh tua pen lungsim dam lohna nangawn pawlkhatten a ngah lawh om ding a, aw kei hizah a ka mite na tha hong pia lo cih om thei. Tua khit taktak aw kei zah a kei banga u le nau a nei lo, kei hizah a u le nau a nei lo mate hong support ding a nei lo cih pen lungkia dikdek thei uh e. Tua hi cianga a voting ciangin a man tua sang pen, a man tua tawm ngah pen cih bang kei bang hih ding, piak loh ding, suahsak loh ding, gen loh ding tua hoihsa pen. Ka cih dan a hoih ka sak in ah mat piate piakna le tua sum piakna mate sum voting tawh, vote tawh a kilei tua gen a gawmpi pulak bel siasa lo leuleu. Gentehna tua la top 5 a kah tengah tua nu na tua pa na tua zah ngah in ah tua khatna hong ngah hi, a nihna in tua bel zong gen huai sa lel leuleu, min zong thei nuam e maw. Tua hileh amah a mat piaten zong kua na gentehna in ah sianu siapa khat in hih pen na na angvan deuh e cih zong om thei lo ziau e. Tua a gawmpi uh voting tawh a mat piate tawh a gawmpi a, a min a lo nawn lo na siat mawng phiu mawng me in ah tua zahpi ei cih sanga a gawmpi maw, a gawmpi hih lai ni a gawmpi tua a gawmpi gen ziau ding. Tua bel gen huai gen tak sang tuni bang zong tuni bel hun a bei nau kai ci zit toh takte tua award pahtawina piakna ah a tangthu sut dada uh tua bel sawt sa mawk ing. I sut le zong tawm a kamnal kam cidam piante na a puai a sut to semsem dingin cih hi. Tua in a hun tampi tak la in mi zong cim mata diakdiak ah a sisate thupi lo cihna hi lo in a sisa a mangsa tua khit takte a pai zo lo cihte bang ah a tangthu teng uh a tisei a piana a kisut takte a sutte a dingin bel nuam in ciang zong mipi a ta dingin ah a nungah tawm khat bang hiam khat maw in ah tua in ah hun saupi tak hong lasa ing. Kei bang mi a cim dek hong bang dada in ah tom ding cidam ding tuate tutung in ah EMC sem i nungak pen zong a vision khawng buai mahmah hinte maw tua in ah hong khial mun kei uh in ah tutungah mihing bel zong a kikhial thei tel siam hang maw. NL Muanpi bang a nuai a ten Muanpi ci ta le zong Muangpi, Muangpi ci in ah nga vei kai ci, kai ci ngaihte tua Muanpi, NL Muanpi a kisap panin ah tua a tawp interview nangawn zong Muangpi hong kici ta lailai in ah nga vei siset Muanpi ding pen Muangpi kici in ah tua zong a la dem teng a min in ah amau lai khat tawh kiging a min lot ngah bel ei zong mi thak khatte a min uh i lot ngah bel baih lo in ah tua lai khat na kiging thei uh hi le cih khat maw. In ah kigin hun zong ngah lo hi. Hinte cihsak mai ing in ah tua top 5 a top 20 a min i khialh bel zong mi tamai takte ahi thei in ah top 5 sunga khatvei i lawh khialh bel hi thei lele. Gentehna Steven Mang in ah Khualta pen Atlanta Zomus makai a cih hong khial masa ahi ve. Ken tua telsiam. Tua khit takte phawk kik ahih cianga US a Zomus makai Khualta hong cih cianga hong huam kik in tua bang bel ken telsiam. Khat le nih a US lama omten zong Atlanta Zomus makaipi bek hong cihsak ci-in ah a na thauh pah lian zong hong om ding ahi ve maw tun. Ahi hanga a gen kik cianga tua ahi ve. Thu i gen takte ama a tawm na ngai un la a nunga Lai Siangtho sim phawk ing ei. Lai Siangtho na sim takte maw tua na deihna lai gual lian na sima tua sermon ahih kei leh a khiatna na lak leh a man bel um in ah a tamzaw pen kicing zo lo. A mai gentehna in ah Lai Siangtho Johan a lian 3 a neu 16 nang sermon pe nuam a tua lian en in ah tua tawh hih lecin a Lai Siangtho i background a gen nopna le hih tangthu bang hanga hong piang cih kiman kha thei lian lo ahi ve maw. Gentehna a na simsim sate bel thu khat in ah ama deuh gentehna in ah tua Lai Siangtho a sim dih leh Johan a lian 3 pan peuhmah sim dih hi thei leh Johan a lian 2 pan bang sim leng hong kizom in a tua, tuate a man khit takteh a chapter khat bang tawh a lian khat bang sim to lai ding. Tua hileh a nung le a ma le a nung, a nung le a ma, a nung le a mai. Hih cih leng tua pen kithei e. Gentehna dena ka cih lian a, Stephen Mang in a Atlanta Zomus makai a cih lian na ngaih leh hong neu muhsak tak e ci ding ahi. Ahi zong khial ahih cianga aw ci in a USA Zomus makai hong cih kik om ahi ve. Tua dong na ngaihsak leng lem pah e. Ka thugente zong tua lian mah ahi ve. Dena ka gen dan mah in a, a masa judge pete maw a tuamtuamte a ma na na ngaihsak uh le, tuate a nung na ngaihsak le cin, aw, tua a deihna hi, Sia Mung Bawi in ahih kei leh Til Mung Bawi in ci thei ding uh ve. Online a pawlkhat an nge ngai, i om zenzen le maw tua pen a ma le a nung cih khat i ngaih kei le tua pen ahi lian khat la leng tua pen a tua a gen nu, a suaksak nu, suaksak pa pen a gilo mi gina lo dan a kituat thei maw tua pen hoih, hoih kim khol lo tua khat. In a tua ka gen nop bulpi. Tua le, tuni in a, den in a la ka tawpna ding zong sak ni in a, ka gen nop khat om, kei la khat kisa in a, hih pen online a ka gen, zan lamin zong nih vei thum vei na na gen ing in a, ahi zong tu laitak, ahih laitak ahih teh ka gen kik loh a phamawh. A tua a ci teitei pen zong Kawlte pau le deh a i gen loh phamawh in a, tua in bang hiam cih leh, ka la phuah Mapang Khawm Ni cih, a khui sungah, Malaysia ka om lai a 2007 a ka phuah hi in maw, 2007 kum a ka phuah hi in. Mapang Khawm Ni cih pen, tua pen online a zong khat vei phisian ngei ing in a, tua ka phisian nu lian mah a sa nu San Lun in a, a mi ngiat bang a le a la phuak pen hong respect piak lohna le, credit hong piak het lohna khat a pawlte na om toto ahih cianga tua pen ken ka gel loh a phamawh le i mipite in a tel loh a phamawh. La hong sak ding un a ken bel a tua lap loh ka hih cianga, Lian, maw tua Suan Lian in a, ama i Facebook pana zing ka thawh ciang ka et le San Bawi in tua a sat laitak, man lai na kha in tua ka et cianga San Lun in thu hong gen teh Mapang Khawm Ni cih la hong sa nung in a, hih la a thu pen Thang Kop hi in a, la aw pen Til Mung Bawi hi ci-in. Hih pen aman zong tua ka phisian zong za ngei ding, a phisian tua aman comment a hih khialh le kilawm ka sak het lo. Ken zong a taktak a San Lun pen, ko a ding a toh khat la sa toto le kei la ngiat zong pek khat zong ngen lo a, dawng, tawm pen dawng nga tung siah zangsak kai ve maw. In a, ka gen nopna tua a sik hi het kei ing in a, credit khat bel hong pia le hong piak tak le tuate thuman ahih takte maw in a, ama i muhna khat na na gen den kei in tua pen San Lun pen a lungsim, a bang dan hiam khat hi in te maw in a, tua khat a tuampi khat. A masa in a Kawlgam a khangno numei khat le pasal khat in live a hong sa un tua tengah la phuak Sia Til Mung Bawi la phuah Mapang Khawm Ni cih hong sa nung ci in a, tua ci in a, a Facebook vua zong tua ten at ngei ahi ve maw. Tua a at takteh, a San Lun in a, a nuai a at takteh, hih pen la aw Til Mung Bawi in a, la mal pen Thang Kop hi ci-in comment at sese ahi ve maw. In a, tua pen tampi takin zong hong a telpih ten amah mahmah zong pawlkhat in lai a na khak pah zong honpi khat om in a. Amah pen la phuak hi lo. Tua khit takteh la phuah cih zenzen pen tun a sate in a, a sak uh te nuam a sak zia uh hang, a ngaite in a, a ngaih uh takteh a ngeina tabawa dan khat i tuah hang, i lungsim sungah tampi tak i feel ahih kei leh i feel pih a na om ciangah la dawng khat a piang. Kei a dam lo, a dam nawn lo hi leng San Lun in a hih la phuak pen kei pen a aw bek hong pia den ahi ve. In a, la mal pen kei dam lai ka hih takteh tua zong khat le nih in na khat uh la amah a khak nuamten zong khak thei. Aman zong a ut le page nei le la naih takteh tua zong suah thei. Ahi zongin a kilawmsa lo lua ka hih cianga, gentehna in a tel keng e a cih le zong gen lo ziau ding, sa ziau ding, Mapang Khawm Ni cih hong sa nung i theih lai hi ci lel ding in a. Gen kuaukuau thapai in a tua pen lem ka sak het lohna khat om maw in a, a lungsim khauh mahmah khat hi cih bel a thak in a ka gen zong sa ngei ding ahih takteh tua pen hih pen ka gen kei le tua kisa ahih takteh a sate gel lian in zong original a tu tung in a va sak hi ka hih takteh tua pen, ka gen loh a phamawh. Hih la hong pian nadingin a limtak na ngai le cin khat vei hong gen kik ning inah. Thangkop a kici pen amah pen ka theihkhial kei leh, a khua pen Suanghoih maw, Tungzang maw khat hi in ci, U Thangkop a khua lian dong cian kingei tua khat maw. Ci ni inah ei i kampau tuamtuam sumpai ni inah U Thangkop i cih pen amah a dim kampau lam hi cing mate a tomin. Amah pen Malaysia a tunna uh sawt. Malaysia a tunna uh sawt mahmah. Ko ma tham. Amau tu lai-ah zong mi na tawm. Mi nuntakna khawng aman a na et takteh, Kawlgam pana genthei liangvai a kipai inah US, hi lo, Malaysia a kitun takteh, tawm hong lawhcin uh takteh, pawlkhat tenah zu le sa lamah a tu zong om vencin. Tua khit takteh numei le pasal vai lam zong a tung om vencin, Pasian kinusia mahmah cih ama feeling ah na na thei ahi ve. Tua hi ciangah tua kikal ah kei 2007, 2000 le ko ka tun uh pen 2006 maw. 2006 a ko tung inah tua ka tun uh a theih takteh aman ah, ka laphuah pen den in a masa in ah 2007 ci kha ing in ah 2006 maw. Ko Malaysia ka tun uh tua ka tun kum hi in ah 2006 ahi ve. In ah ko 2007 ciangah a leng hi ta ka hih ciang ua tua a kum den in ah a masa lamah tul nih le pawlkhat ten ah hia 2007 ci 2006 ci na cih kha ko le 2006 maw ka laphuah hi hi la. 2006 ko ka tun uh pen March kha ahi ve, 2006 hi in ah tua panin ah kha nih khawng om khit teh tua lai-in vanglian sisan pen Pasian thupha tawh Malaysia na kideih mahmah in Malaysia kei tung ci a kitheih takteh kei zuak kisa ahih ciangah tua pen mite na ka la hi na, na la tungtawnin sum tam ngah tak ni ci. Nunga hong zuak pen bangin ah CD tul val tua lai-a, VCD om ahi ve, DVD om nai lo, digital kizang zo nai lo. Limtaka maw siang zo nai lo in ah mi pawlkhat in hong ci ngeingai in ah tua le ken la thei kha lo, a sum pek khat zong ngah kha lo. Tua hi in ah a thu ka kankan takteh tua vanglian sisan lai-a video hong zaih ning a sum ahi zah lian in ah, a zian teng kei a dong nin a met zahzah hawm ni ci a video hong zaih edit bawl ah a hawmkhia khat om ahi ve, tun bel amah dam nawn lo. Babu. Mata Babu. In ah a minpi ei pau in thei kei, Babu kici cia Babu cih dan bekin thei ing in ah. Amah pen bel tawm khat ci mai ni in ah, hih a kha sung lamah amah bual zo nai khol lo pawl ci mai ni maw, sipuai tama khat hi in ah. Tua zong kihawm takpi mah ahi ve, kihawm in ah ama tung pan tuni dong pek khat zong ngah kik lo ka hi ve. Ngah lo in ah Malaysia a man, meltheihte bangzah hiam khat copy in khak. Tua teng a beiteh ci mai ni, tua amau bangzah ngah ngah lo cih bel zong a tua zahpi in ah Pasian in thupha hong piang lamsang to in ah a tua khawng kha va veuvau ding dinmun in zong koih nawn kei in maw. Kei le kei Pasian thupha tawh nungta, nek le dawn, silh le ten, zat ding sum le pai ahi zongin ah Pasian in ah hong hehpih in ah kei le kei Pasian lamto in ah maw, tu ciang khat, tuate a mangngilh zo zah dongin maw. In ah tua hi in ah tua ka tun ciangah na na kizuak in Zosai kici pen, KL a khat bek om ahi ve tua lai-a. KL kim ah maw Zosai a kici that nih nai a that tua a kikahto valval khat hi in ah. Tua tengah, kei khua sunga pai hi in ah palikte zong lau kawmkawm pian teng tawh zuel la tua ngah ngah nai khol lo in ah. Ka niangtui le moh ne a tua ka na om leh mi khat in ah bag khat tawh khui hong koih. Bag hi a nunga bag neu lilekte hong pua in ah khui teng bei ta hia ci leh a la bei pahpah i kal kha kal nih sungin nong koih zahzah bei a kici uh za ka hi ve sai nei pa tawh. Tua a hong koih pa i zong sai nei ten Tial Mung Bawi hih vanglian sisan a phuak a sa cih pen amau thei nai lo. Tua ciang kei zong hehmetet ka hi ve, hehmetet in ah a tua pa a khui a koih khit takteh tua a hong ap pen amau khatvei a ap ciangah khui 50 pan 100 hi tua ka hi ve. Tua ni a ap pen 50 kim hi ding ahi ve. Ki-ap un ah ei khui tua zah hi ei ci in ah tua le amau a ding teng kisian ka muhna kisian in ah tuate a zuakte zong tawm khat commission man hi ve, kipia un te maw amau sai a koihte tua ve a ngeina hi in ah. Tua le ka gilkial ahih teh ci in ah aman mun khat ah zong ne ahi ve. Kei zong hih pen tua ka kimeihset kei leh lem lo ding ci, kei zong tua damtak a va pai in ah. Tun ah, koi ah om ta diam thei lo. Thatuang maw, Thatuang. Amah a khua zong thei keng e, Thatuang. Tua hi in ah, tua tengah aman ah kei Tial Mung Bawi hi ing, hih vanglian sisan. Tate ken Babu mah zong ama piaksa ka hih ciangah hih pen Babu. Kei, ken a masa bel kei Tial Mung Bawi ci lo in ah a kei zia limlim pen thu khat thei phot ding, tuate kigen leng amau zong dawn ding teng dawn man cih khat thei ka hih ciang maw, tua tawh. Kei, hong tung thak hi ngei in ah, hih Vanglian Sisan, tua Babu te khawng ai kei le khat peuh in hong hihsak maw, khot tuak siu cia ka cih le ka lai kikhawng peuhmah hi tu laitak. Bei pahpah, ken zong la a dan siam in ah, khui a tam mante hi lo uh e. Tua hi ciangah bangzah ve hiam khat auset DVD auset tawh na hong leu se pahpah hi ciangah tua pen amau a hoih lolote copy mengmeng in tua pen kilei kik, kilei kik ahih ciangah a tua pen amau a tua sa kuat khat na hi in ah tua tawh ka tua ci uh hi in ah Pasian thupha tawh tampi mah khawng ta ngei kei khut sungah tua in hong gen, hong gen in ah tul val bang ka khawng khin cin tua in zong. Tua le kei zong gen to gen to in ah thei ding kilawm teng thei sak khit, thei khin ta ka sak ciangin ah. Aw hi maw, kei hih a la phuak, a la phuak a bawl Tial Mung Bawi hing ka cih leh a mel hong kikhel vat ahi ve maw, a mel hong kikhel vat in ah. Tua le nan man hong peksak ni ngei ci kei, phamawh lo hi, phamawh lo hi. Ahi zongin ah bangbang ahi zongin ah ken hih khui tawh kisai Malaysia ken ngah nai ngiat lo hi. Hong khang masaten zong ngah lo. Cia kei le kei tua nan ka kimeihsit takte amah zong ciang gawp ahi ve maw. In ah tawm khat bang dau pian uh in. Tua khit takte khatvei kimuh khit takte lungdam kohna ci-in za maw za nih maw khat bangbang ahi zongin ah ko nana kihawm zo tuan lo ahi takte mi la hong kankan ahi takte cin deih tak na copy ve tung cin za maw za nih maw khat hong pia ngei ahi ve. Tha tuang. Tua thu khat. Tua khit takte Thangkop, tua U Thangkop tun Tulsa om in ah. Far East a maw U Thangkop. Amah Pasian it zahtak mahmah khat hi a neu khiukheu. Tua in ah hong muh takte khatvei kei amah tawh ka kimuh cilna zong mungmung ahi ve, Sanlunte hanga kimu kha hi peuhmah lo. A Sanlun hi a, a gen dan bel a Thangkop khawng pen amah hong meihsit phial dan khat a gen in, a taktak a sa dinga ka meihsit pen Sanlun. A taktak a amah tawh ken sa ding ci a Thangkop kiang a Sanlun a tua lai ngaih ang lai tawm khat, ngaih ang lai tawh hong sak ciauciau khat le nin. A dang a bel a tua zahpi ahi valval om khol kei tua a ngaih ang lai lian tawh hong kithei ci mai ni a tomin. Tua hi cianga a Thangkop in ah tu laitaka hi a ngaih ang lai huau khat tawh zong hong tung cih. Aman zong tua hi cianga Sanlun numei khat le pasal sak ding khat cih la kigel cianga tua Sanlun hi in ah kei tawh sa ding ka ci uh in ah Suanlian hong tun cianga Sia Suanlian zong amau ko nungah hong tung a ci ni maw Liante, ko a dia kei ka nau dan phial a nupa va tu dong mah a kiho a kizomte hi ung in ah. Tua hi in ah, tuate Lian nang sa aw, nang aw tawh kituak ding Sanlun aw pen a cip seusau, a ku seusau nam in kei pen ka aw a mul nam maw a thel nam ahih ciang kei aw tawh kituak ngiat lo cih ka theih. A cia Suanlian pen aw siang a aw zong cip pen no gel kituak nute cin. Kei sak ding mun a Lian kiangah nang hong hanciam aw ka ci ahi ve. Tua hi in ah, tua hi in ah, tua khit takte, a la hong pian ding dan pen tuna gen leng ah U Thangkop in tua hong muh takte tua KLBC kici ahi ve maw. Kuala Lumpur ka om maw, KLBC pen Kuala Lumpur Baptist Church hi inteh, Kawlgam lam pan Kawlpa tawh a kiho. Tua lotten kim ah maw, kikhopna khat a om ahi ve. Tua tengah Ku Ong Du te pawl khawng pen tuate gospel a pai den khat ahi ve. Tua ciangah tua amau vaihawmna tawh Chimuan Chinit kici in ah phatna nih suak ve maw, ei pau in Chimuan Chinit Kawl la hi ding in ah tua teng pan in ah ei a Chin State kusa in ah pau nam khat limlim tawh la dawng khat hong guang, amah Tayianta pawng sung khui ahi nuam uh in tua hong kiging in hong ci, nong phuahsak, hong hanciam lecin la khat ci in ah. Tua leh hoih pah ei ka cih ciangah U Thangkop in ah hong hanciam ning e U Thangkop ci in ah. A man bel a tangthu hong gen ahi ve, a deih dan teng. Malaysia a dena i cih teng i tun ciangin ah i senpi masiah Pasian kiphawk in, i senpi khit teh Pasian lah kiphawk nawn lo, i ut dan a om ngeingai cih khawng kei lah la phuak mi hi lo. La khat khawng piang thei leh ut tak i ngei cih a lunggulhna, a lunggulhna hong gen ahi ve tua ciang. Tua khit takte ama muhzia zong hong gen ahi ve. Tua pen a Sanlun i gen dan det kei a bel a la man hong pia in ah ken a la aw guitar khat sai in ah a la aw vawhsak za ziau dan a paisak den ahi ve. Tua pen tua puai lian ahi ve, ka deih lo. Tua puai lian lemsa lo. In ah hih la pen Thangkop in ah, U Thangkop in ah Malaysia a tung i mi i sate na Pasian a nusiatna le a kigamla tulhtulhna a theih teh a veina a thu hong pankhia ahi ve. Hong hi ci gen ziau. Lotte niangtui sai mun khata en bel kei kum kum khat zong om lo ka hih ciangah assignment khong thei khang inah, amah bel tua kimah nasem hing cinah lem mahmah ahi ve, amah din niangtui hong taih kawmin tua hong gen ahi ve, hong gen hinah. A tua khit lam ciangah Sanlun te khawng a kimu maw. Hinah kei Sanlun le Lian Mai, Suan Lian Mai a ko a na tung ka hih ciang maw. Tua hinah, tua a tang, a lunggulhna a pumpi a hong hi ci gen ahi ve. Tua pen lamal kici thei ngiat lo. Tua ciangah lasasa khat inah hih tel lo ahih leh a ci nuam ta ka hi ve, tun tam veipi. Aman dena ka cih dan a sak nop le zong, a sak nop le zong aman a puan a gen nawn lo ding. La phuak cih a gen a mangilh kinilh lei ding inah, ma pangkhawm ni cih tawh, Pasian min phatna ahih kei leh i misate a ding inah hong nei nung ci ziau lel ding e. La aw Tial Mung Bawi hinah, la thu ahih kei leh la mal pen Thang Kop ci duakduak thapai in tua pen lem lo. Ahite ahi dan mah a deh a i kigen tak kei leh tua pen thum vei pan nga vei kikal hi ta ei cia maw. Tua pen i gen loh a phamawh ta. Bang hang hiam cih leh i dam lai sung mah a phisian dingte i phisian kei leh i dam loh khit takte thu a tuamtuam a na pai ta dih ei cia maw. Tua hinah U Thang Kop ngiat tawh zong Tulsa a live kha a kidong kai ve maw, tuma kum nga lai pawl ka live page ka hon ci lai kigen ngiat kai ve maw. Hih la pen a pianzia tua hi ka cinah, hi mah ei, hi mah ei. Lawm Mung Bawi, amah bel Lawm Mung Bawi hong ci inah, min zong hong deih kei, hong hih takte zong angtang nuam i cianga khatvei bang Far East a ken ka la phuah hi ei na na ci kha kai ve. Ka cih le Sia Kham Note pawl bangin ka lai Thang Kop la phuak thei upa khat nei ang e ci hong pahtawi kei inah, ka tua pen a la hong kideih luai cianga kei zong bangbang ahi zong inah, a kei zong a kiu khat ah a na vei ngei khat ka hih takte cia kei phuah hi ngei na ci kha ing ci. Tua bel hi thei lua ei, zong angtang hang e U Thang Kop. Tua pen a kitel lua ei, ahi zong inah i la paizia pen tua ka gen teng lian mah ama kiangah live tawh ka gen uh ahi ve. Amah zong nial lo ahi ve. A nial nading zong om lo ahi ve. Hi mah ei cinah amah angtanna teng bangbang ahi zong Pasian thupha tawh i la hong kideihsak in ci-in, cih teng tawh ken amah ngiat tawh U Thang Kop tawh la live a khah ngei kai ve maw. Tua ciangah U Thang Kop la kiphuak pen, la phuak cih nak le la mal le la aw a vawhnu a vawhpa pen la phuak kici a. Tua ite hih la pen nang a thu a na veina hong genin ken tua nang mun dan khatah ken hong kingaihsunin Malaysia i misa teng ka mitkhang bawlin la mal hong hih in la hong phuakin tua pen kei phuah na cih theih nang zong om lo. A beisan i ciah le zong, i cih le zong bel a hi thei nang zong na tel lo, tun hong phisian ding inah. Hih la pen nang a mal khat zong ken nang ka mal khat zong guang kha lo hi. Kei sungsuak pan a masa bel slow tawh phuak kai ve. Slow tawh tua lian a mal tua tengin slow tawh phuak ek kai ve. Slow tawh ka phuah cianga a man tua, a tua slow bel ken a aw zong ciamteh nawn lo. Inah slow a mal teng kibangin a slow gugu tawh ka phuah ai ve. Tua hua teng a va pai cianga ong dute maw a makaite inah i late slow tam lo mahmah hong ci ei Lawm Mung Bawi. Tua lai-ah bel ei Pasian nasem liana zong om nai lo i cianga Lawm Mung Bawi mah hong ci, sia hong ci zong om nai kei maw tua in. Inah US tun ciang Pasian na i sep takte tua tawh khat lenin hong pahtawi to teng tawh Pasian in zong hun sa ta in cin Sia Mung Bawi hong kici a hin Malaysia ciangciang peuhmah sia kizang ei lo. Inah tua hinah U Thang Kop inah hong pai kik inah i la pen i lawmten tua khui sungah slow tam lua aw dang khatin nong hih thei diam a cih takte ka sai a cha cha dan pian khata, ka sai sai le tua aw hong piang inah tua pen tua le hih na lak kik ila a lem le ci ni ei te lawmten hoih sa pah lian ei ci inah arrangement pen ku ong du hih sak unah amah mah in keyboard tum inah tua amau band tawh maw tawh inah studio di a kikhumin tua Kawl la a kikhum ka Chin la ka Yen la khong zong om tawh tua sung pana hih ei la ei Chin pi ne kusa a ta Yen ta kusa a kisa ai ve. Tua hinah a mal pen ken U Thang Kop a i mal khat zong ama hong piak a zang lo. A thu in a veina hong gen bel i theih dingin a kuakua in a hong theihpih ding un a, a thu in hong gen bel a veina le hih la khat piangkhia thei le a cih a veina bel amah tua bel credit piak ai ve zaza. Ahi zongin a hih la mal lian le la aw lian pen U Thang Kop a mal khat zong kihel kha peuhmah lo. Kihel kha lo ahih manin a zatlan kizaih ding bang ci leng bel hih, a zatlan a na bangci a na ngaihsun ngei mah tawh a seih ku. Tua bel U Thang Kop khong kici thei in cin zatlan zaih lai sam lo hi takte la ahi takte. Ina tua pen la phuak cih ziau Tial Mung Bawi a cih ding haksa a sa tangtang. Sanlun bel lamdang sa kai ve. A tawpna amah a sa ahi zongin a, aman zan lama zong tua di sawk sawk hi tita. Hih tawh kisai bel aman sum zong ngah khol ken cin. Ahi zong Ama a sa mawk hiam, aman tua DistroKid online sungah register na bawl mawk ahi ve, ka theih ciang ken ka koih leh. Kei a phuak pa mah hi mawk ahih ciangah ka kisuan nading zong om lo in ah, ken hih la ka koih sawm leh online ah na na kikoih ve, lawm nong lakkhiatsak thei dia ka cih leh thei keng, Kawlgam a lama naute khong ka sawl hi hong ci ziau ahi ve. Zong a kilawm lo, ama la hi lo ahih ciang maw tua pen, DistroKid hi, online ah zong a koih theih khuan om peuhmah lo, ama la hi ngiat lo. A tawpna ah ama a sang ken ka koih kei leh zong, gentehna tua a khui thoh Chimuan Chin maw, tua a sum a site bangin a koih hi leh zong a kilawm zaw phial dinmun. A tawpna ah tua pen a ti sei a hi la a kikal a kuamah hong theihpih lo a nengneng om khinkhian ahih teh tua pen a genkhia ta maw, a genkhia ta hi zaw. Kum 5 bang hi ta ve. Ina a ngak bawl gentehna tua ci kha mah ing e, ahih kei leh tua hi mah e, ahih kei leh thei keng e ci suk leh zong vai a siang dingin ama thei lo dan khat a, ei la phuak pa dam lai keng kung ina tua a gengen takteh tuate la ka phuah sung pan Pasian ina hong zatsak hon khatte sung pan ina hong kideihsak khat zong hi ina. Hua hun laitak bang ina tua Malaysia hong, tua hun laitak bang Malaysia a, a tungten i ringtone mate i phone a ging keukeu tua sung a bang a koih ngiat uh ahi ve. Ina tua zah a Pasian ina thupha hong piaksak khat in. Pawlkhatte in Pasian thupha ci peuh hong ci ina. Tua a ci zo laite bel la manphatna le la itna a nei nai lo, music manphatna le music itna a nei nai lote hi uh teh ci kai ve maw. Ina, Pasian nasem la a khat le nih khat hi kiaukiau khawng zong bangbang zong Pasian zatsak kai teh angtang hing ci suk ziau hong ci zong om ina, kei bel amau bel tua ci zo khan cin kei bel tua dan hi lo. Kei a pen kei a mah, mi a pen mi a mah ci dan. Mi a zong va guk sawm se lo, kei a zong la hong kisukha leh, ahi ding dan mah a limtaka kei huang neih ciangciang bel limtaka pawlpi vai hi ta leh, ko i innkuan vai hi ta leh, tua khit takteh hih a nuhpi ngia maw, hih music innkuan vai hi ta leh, tua bel kei, a thuman ahih nak leh kei le kei limtaka a om pawl kai ciang maw. Ina tua hi ina kilawm het lo, kilawm het lo. Ina dena a masa ka cih dan mah ina la zong i lawm i gual khat hin ko mah a bel la na sa uh ina, ahi zong ina a kikim toto phial ci ni maw. Ina tua sung pan ina en zong la dawng khat dawng nihte en zong pek khat zong ngen lo, amah zong la i lawm i gual khat ahih takteh, en zong bangmah zong ei la hong deihsak i Zomi numei sungah Pasian hong lapsangsak cih khat tawh zong en zong i hih theih banga a hanciam zel hin maw. Ina a hanciam zel hin a sum zong ama tungah pek khat zong ngen ngei lo. Ahi zong en ka hih theih sunsun ahin a bang hangin ahi aman tel lo den kei a, khat vei nih vei bel zong kipau khial kigen khial thei e. Tua telsiam, telsiam e, tuate pawl bel a telsiam lo hi peuhmah lo. Hua hun peka Kawlgama live kikha a, a comment a at tawh, tua khit cianga khat le nih ka zak tohtohna a om teng tawh tu tungina mi Zomi hi zah lakah nungin lengtong pau no phuah le bang a le kua khat phuah tua hong kituhte pawl uh dana khat a sih khitte khat ina a ut dana na na gen amau a man le man lo thei khang ina tua la tawh kisai lian bang aw tapa seih cih a, lungsim sungah kisuanna om lo ahih ciangah tua pen thum vei ka genna hi ta ina. Tua lai-in bel a minin gen khol keng, la phuah, la sate sung pan khatin cing maw, tu ciangin a min tawh kong gen pen ka gente zong nak zak tuak lua ahih ciangah maw, za ina bang a leh Kawlte pau le tamen tete ta hong hih toto ahih ciangah tua pen kilawm sa lo lua ka hih ciangah gentehna aman a sak nop kei le zong sa nawn lo mai ding. La dang aman hau pek mah ahih takte maw, Zogam ngaihna, Zomi itna a tuamtuam Pasian la zong hau ahih takte a sak kei le zong koimah sa nawn lo lel dingin khangthakten beh i sak le sa dingin a tua nangawn la phuak credit cia tua nangawn gen kiau ding a credit pe nuam lo liang i om le zong tua zawzen zong la a ngaihsut huai. Tuate a ciang gawpa mi mai-ah a sa ngam lo i hoh le tua bel thu khat hin kilawm lo sa lua ka hih cianga ken a pawlte na tu tungina, hih la tawh kisai tampi takin zong hih na ki-share ding tua pen na kikhat ding, na kikhatsak lai ve tun maw, tua lian hi. Hih T L Mung Bawi ina a la phuah a gen cianna ci a khat a na khah zong om ding ahi ve. Pawlkhatte leuleu ina hih pen kei hong mawhsak, hong daisak, hong lehpan, i mi bel hong thangpia le hong lehpan om den hi ven maw. Tuate pawl bangin hih tengah tua bangah ahih loh napi hi hi cia a sa lun lamah a pate bang khat le nih in a na mawk sial tua bang tawm ding phamawh lo a tua ding mah hi lel. Thuman le thutak a kitelkhiat loh a phamawh hi na. Tua hi na aman zong a sak le sa thei lua. Sa hen ahi zongin ah a thuman in ah la phuak i mi sa sungah Pasian in ah hong lapsangsak a cih nop kei phial le zong T L Mung Bawi hi. Ahih kei le a cih cih suk ziau zong haksa kei, la phuak a cih nop kei le bel sa nawn kei leh tua bel a kilawm mahmah ding hi ziau. Inah tua khit takte a sak zenzen a la phuak, hih la phuak pen cia a gen kei le zong tua pen vang, ama ding vang om zaw lai, vang om zaw lai. La phuak gen lo ding. Kong lasak ding uh ma pangkhawm ni hi. I zang ngei khat, Pasian i mi sungah a kithei la khat hi ci lel ding. A gen in gen vet kei vet le zong, tua pen lem zaw lai ding maw ama ding inah. Lian leuleu cianga bel amah tua dana suan lian cianga amah tua dana kam tam nam zong hi lo, amah zong hong theihpih maw, hih pen kei phuah. Inah U Thang Kop amau kiangah zong liante kiangah a zatlan ka gen ngiat ai, a zatlan. Hih pen a thu hong pian dan tua dan inah U Thang Kop inah a veina i mi sate a veina khatvei niangtui hong taih kawm inah tua hong gen inah tua pen ken la khata kong soi, tua pen la phuak kei. Maw tua amah lunggulhna a na nei, ngimna a na nei, ahih kei leh hih la khat piang le hoih ven tua a na cikhia bel U Thang Kop, tua dena ka gen dan mah za a za credit tua pia maw. La mal le la aw pen Til Mung Bawi a kici. Maw tua Vanglian Sisan album a bawlbawl pen pa maw, nidangte Til Mung Bawi dang zong pai dih cianga. Tua pen hih la phuak a ci pen za a za a lungsim sungah kisuanna a nei vet lo maw tua Til Mung Bawi. Subanga court 4 a ka innsapna vuah pheituam kician zong nei zo lo a, hap pen filfel khat kitenga guitar man zel man lo zel, C ah i tum le D ah na man nawn lo, G ah i tum le a dang ah na man nawn lo, guitar nipnep khat ka neih sunsun tawh leitawi lianga lei in tua niapnep tawh a zang luipi tawh saya ka phuah ngeungeu hinah hong filpih hong theihpih het lo ahih tekteh na na genkhial nawn peuhmah kei en hehpihna tawh cih maw tua. A u a nau deuh ahih kei leh a mi le sa deuh i om le zong bel kigen huai. Numei khat dingin zong bang hia khat hi ciang i gen nak le bel zong daih huai a sa ngiat ta kai maw, tua tam vei lo ta i cianga tua khat deh hi ta i ve, Kawlte pau le deh hi ta biong maw. Tua khat tua hinah ka la hong ngente ka it valval luat zong om kei, pek khat hong pia un, la dawng khat mi pawlkhatte dan la phuah man teng khat hong pia un, 100 hong pia un zong ci ngei keng, tuni dong kisuang ngiat keng. Hong pia zo om, hong pia zo lo om phamawh kei, la hong kisaksak ding a na kihih dingte bel na na om in ci nai zong tua pen hih phuak la. Tate tutungin a Biak Khai bang zong aw hih pa pen Pasian lamto lai in ci, tu laitak bel bangmah neih tuak lo. Biak Khai pen tutunga i uanna la phuak pa pen bangmah neih tuak zong long lungneu tuak kai ve. Singapore bangah a lawmte tawh man hong kizaih in aw Biak Khai pen khatvei te Pasian in lamto in ci, ci inah a kiniamkhiatna khat hong gen ning Biak Khai i uanna la phuak pa. Ken Biak Khai pen a music sense sang lo mahmah ahih cianga khituak suk niam suk zia keimah mah in zong a tua level a pen la phuak ka sa kai ve maw. A sa ding ci nai kei ni a phuah ngen. A phuah bel ei sak hi loin i zawh le zawh lo kuan man thei loin a phuah pen gen dena tua a ciana kipia in phadawm lele. Aman tua music zong a siam ding ai ve maw amah tua hinah. Singapore a lawmte tawh man kizaih inah a lawmte sung pan nektai hi inah khoh silin khoh pheituam hi inah a nuai a khedap ka et takte sawng kauh bulh ai ve. A nei hileh tua pen Biak Khai pen aw hih pheituam nektai tawh khoh tawh hih dana om het lo di ven cin. Tuate a Facebook ka check cianga Biak Khai pen a lamsap a na kipiaksak kiukia om le kilawm tawh lungdam kohna Facebook a te nai ve maw, thupi mahmah ai ve credit. Maw tua. Tua pia inah aw Biak Khai pen sum na na hau lo nai, sum hau cih veva bel i Kawlgam a baih kenah. Aw Pasian in a lap 1000 khuata mi khat mah hin ci. Pasian in hih ciang level a tun nading khuapi sung pana a khangkhia ken ci. Ahi zong Pasian zahtakna le ama mai-a mite respect hong pia ei tua thupi sa ing ei ka ci. Singapore a tun cianga lai khat hong khak inah, request, message request om zel ai ve maw, a thak ken ka page ai zong tua pen en zel kai ve tua pen. Inah Biak Khai in, Biak Khai ka et cianga tua le khualta tung pana a min zang ei ka et cianga Biak Khai pen tua dan, tua dan hi ci tua te amau ka theihkhial kei leh Seven Day a hia khat hi tuang maw, inah Mimiu khong kah, Mimiu a sang kah ngei nga cih nak level hi. I sanggam Seven Day pawlpi khangno a tamzaw hin maw, music a tamzaw in zong bek tum thei uh inah. Tua cianga khualta in zong mei gen cianga Biak Khai a kici ka zak cilna maw. Tuate nunga Zomi Innkuan Khawmpi Tulsa ah Wena song zong pen ama atna hi e. Ama na atna hi inah tua pen Biak Khai phuai a cite tua zong sensang sa mahmah kai ve maw. Tuate tua hong hi inah YouTube ah hong kitente ka ngaih ciang sensang peuhmah kikin. Inah lamal bel khangthak khat ahihna uh tawh kituakin lakam khawng zong bel tua zahpi zong ngah thei ngah lo thei ahi zong singtang ei lama suak hoih tete ngah thei kha in cinah. A diakdiaka a lamal bel takan dah cinin khangno khat dingah music pen sensang mahmah hi ve. Tua hinah Singapore tunte sia aw ka neu panin ka khankhiatpih Pasian in hi ciang hong tunpih la ka, na late ka thangah ngahna khat om tua. Singapore a i mite kiangah biakinn sung ka na sa thei diam? Hong zek in. Lai hong khak ahi ve. Angtang mahmah ka hi ve. A taktakin a tua biakinn sungah kisa lawmlawm ziau ka cih ciangin a i Pasian niam koih cih dan hi kei in, biakinn sung cih pen gentehna hi dan a, khatvei i va sak ziau in khui sungah ki-record a, a kihawm kei ding zong hi lo in a. A laisai biakkhai kingah luai tua hihte kingelh liang kul kei, na na sa lua un maw taw. Na na sa lua un ci, na na sa lua in ci ka hi ve maw. In aman zong ken tua ka dawn pen zekai ka hih cianga sia, nang la hong dawng pak thei lo, ken zanin na na sak hi ning hong ci in a. Tua zong ken la ka page pana hong hopih ahih cianga ka page cianga Messenger hong kikhak teh, a tuam vilvel pian khat a ka etna khat a om in, tua pen en hak ci ni maw, ni nih ni thum masiah en khol lo ka hih cianga tua pen aman na sak hi ni na, bang bai zong na sa ing in a, a phuak zong na na gen ing e a cih takteh ka gen nopna ah a nupi ngia musician khat, lasa music tum, i thu i la khat a bel gentehna in a tua khat le khat kizian ni na, tuate khat le khat, a piuh ta baw tawh i khanto ding i kideih a, a lai tua ci deuh ei, gentehna in a a beisa in a judge te, kei a siam pen ka hih loh hangin a, a kei kusa, a mi tampi kusa ka hi ve maw, a gen nuam tampi tak om in a tua i kigen i bangte pawl thu khat hi in tun. Ei thu ei la lian bel tua credit i kipiak siam ding. Sum le pai zong kipia zo lo tek le lihte maw. Tua pen credit i kipiak ding, tua pen biakkhai bang credit pia ka hi ve. Khangno khat kiniamkhiat mahmah lai, Pasian lamto lai in ci a ci ka hi ve. Pasian lamto lai ding. In a mi tampi khangthak la phuak zong om, mi masa la phuak zong om, tua kawmkal ah amah la phuak a, nungak khit takteh a dang khat hi ni ei kici le zong hi in a, ahi zong aman kiphuaksak kik in, ahi zongin a amah tua dan a na su tuan kikkik, a kizian nipih, a kithuahpihte om in cin tuate tungah zong, aman zong lungdam ei, tua ban a na gen uh cin, amah khat in na na su tuan limlim dei ve maw, hi dante tua khawng zong gentehna in a, a Seven Day innkuan danin ka hi ci tuate a Zoma sungah bang khualta bang, amah bek pian khawng zong khualta zong na hi thei maw. In a khat peuhpeuh a lawm a gual a khuapi tuipi khat, ahih kei leh a thei i Zoma makai khat peuh zong hi thei. Tuate khawng in a, zong a na i thu i la hoih mahmah le zong tua banga hong na deihsak khat a na om kiaukiau keh. Tuate nunga Zomi Innkuan USA khawmpi a la kidemna a la mat ka va piak theihna zong pen kei bang zong a tua hun laitak gen ding hun theih nading dan zong om khol loin, Thomas Tuang ai ve, pawlkhat a dingin a tuamtuamin mun uh cin maw, Titi Tuang a ci zong om ni in a, aman Malaysia khawng le nidanga late tungtawn pana khat le nih in a, tha a na ngah mahmah in zong tha a na ngah teng tawh amah tua la kidemna ah makai khat a kihtakte bangbang ahi zongin a, Sia Mung Bawi phawk ni ci in a, aman tua tawh hong na su tuan. A pa kha a um kai ve. In a aman hong na deihsak na khat zong om ding ahi ve, tua teng tawh ama hih lai-a Lian, Suan Lian zong hong pai zo kei a, Suan Lian zong la nawng khat peuhmah bang hong sa ding cin aman vai khat hong nei citciat hi kei leh. Ka gen nopna ah i va kihel nadingin na hong na deihsak khat a na om kul le maw, a na deihsak khat na om in a, khang ama ma a biakkhai ma a mi lui tampi tak la phuak, la sa biakinn sung ahi zong a pua, Zogam la zawl la om sung pan amah a na kiphawk khak zong tua a na gen khat na om ding, tua pen ama a dinga Pasian thu a gen leng Pasian lampi a honsakna hi in, a nungah a tua banga Pasian lampi a honsak theih nadingin, Joseph in a Pharaoh inn sung panin thu zekin Egypt gam teng a uk theih nadingin a na meihset kiaukiau pen a thongkiatpihte mah na na hi e maw? Aw, ka thongkiat lai un ah ka mang hong khiatsak in tangtung ci a na meihset khat na na om e. Tua dan mah in ah i hihna khat peuhpeuh ah hong deihsak na na om leh, tua pen makai sung ahih lai un a tawntungin makai zong sem khol lo ding uh e. Makai zong sem khol lo ding, tua sunga a van theih ciangciang, a van a su tuan kiaukiau, lawmte nong thukimpih le thukimpih loh cih bel thu khat hi in maw? Tua zong pen a na thupi mahmah khat na na hi maw? In ah bangmah zong laphuakpa zong credit pia ing, thupi sa mahmah ing in ah zong sensang maw? Tu laitak a si le ten dan hi ciat leng a mel a sa a kipan hoih kei zong tua cih mel a ci hi kei ing in ah, tu dinmun sangin Pasian in tampi tak la ngiat tawh music ngiat tawh zong lamto lai ding, neihsa lamsa zong behlap thei lo lai ding hi ci ka muh khat, la manphatna thei mahmah khat hi ci zong maw, biakkhai zong a thakin a ken credit pe nuam ing e. In ah tua khat, a tuamtuam ka gen a kikal a bel om ngel in cin maw, ina a beisa nunga zong tua dan mah ina i lungdampihna, thupi i sakna, tua khit takte kisam i sakna, tua khit takte ei i feeling khat zong nana om tek e. Tun gentehna bang ko page 1000 2000 a neite na ka gen ciang vua mi na en deuh cih zong hi tuan lo ina, no zong na vei mahmahna khat un na pongman Facebook pan ina hong sungkhia in. Pawlkhatte leuleu thu a gen ciang a tuampi khat ci ni ina, ina kei a bang pen lungdam kohna, pahtawina le tate kisam ka sakna. Ai kei le kei lam panin lungnop lohna om zong, lungnop lohna bek koih geu in live khah ci om ngei lo ai ve, ka thugente na na ngaingai leu cin. Tua sung pan tua khit takte bang ten khansa om, tate bang cih thei di cih pen a tawpna om den kai ve maw. Ina om den kai ve. Ina dahna khasiatna bek gen geu in panin khak lian cih peuhmah kei ut ngei lo. Tun zong gentehna tua dena i a mina i lawh i lawmte a kipanin a kuakua, kei Pasian nasem khat ka hih mah banga ka muh cianga nuak bengbang cih zong om khol lo. Ina amau hong hopih le hopih, hong kinget le zong ka piak theih ding te ahih le zong pe veve lel nam kai. Ka khantana hi peuhmah ciamteh ing ina cih dan nam hi lo. Ka gennopna telsiamna le maisak theihna kei zong nei lua ina tampi tak zong, a tua tampi tak ina kalsuan khit zong nana om maw. Ina ahi zong ina khangthak music innkuan, la tawh music tawh innkuan sungah a om sawm i hih le bel a thupi khat le nih kigen, gen kha peuhmah in ki-um ing in maw. Tua khat ina, tua khat lungdam ing. Tuate tutung music pahtawina a kipiate manpha thei mahmah, manpha thei mahmah. Tua sung pan ka lungdampih mahmah, sikan a nei a hong dam vilvel U Cinpi le U Go Hau, ko zong lai khong kikhak zel. Amau zong thuk tangtang in amau gel bel thupi sa ing ei. Amau khan, amau khang cia U Cinpi bang 57 pha ta ing a cih mawk takteh, kei sangin ah kum 10 val deuh khawng a u zaw ai ve maw, U Cinpi. Tua hi in ah kum 10 khawng ci ni. In ah tua khat in ah khamtheih su lo. A thupit dan, Pasian a it a zahtak dan, a taktak ah RC hi in, pawlkhatte in ah RC te pen tua ci tua ci a ci zong om kha in cin, ahi zong U Cinpi pen Pasian a zahtakna RC ahi zenzen hang ken phawk lua. Topa phat ning, vanglian sisan bel Kawlpi ah ka khum in Topa phat ning pen U Cinpi lian a la teng ap. Kal nih sungin U Cinpi hong mansak o maw, ko Malaysia pai ding cin, Malaysia ka paina ding uh kal nih in sam in tua sunga Topa phat ning vanglian sisan nambat 2 ka khum samsa a master. La khum zo nawn lo kha ding ka hih takteh Malaysia tung leng ka mualsuang ding ahi zongin vanglian sisan nih ciang peuhmah hih zo a cih dingin cih khat ka lungsim ah hong kilo in tua tawh ka late Topa phat ning cih lian khawng bang ka phuah tawm samsam mah tua ka khum ding uh takteh a timing tuamtuam ah tuate leitung champion cih khawng, leitung mihat tampi om khin inteh cih khawng ka phuah tawm samsam ahi ve, timing a tuam deuh teng. In ah tua hi in ah U Cinpi a vekpi a ap in U Cinpi nang a arrangement zong na hihsak ko tate hiah studio di a khum ni in ah cin ah a music tum bel ken ka deih teng tu dong mah gen tangtang kai ve. U Cinpi ka ap leh zong tua teng tua teng tawh hong tumsak un. Keyboard ah Kuang Du deih ing cin ah Kuang Du hong tumsak in, tuate mixing zong tua lai ah Kuang Du te pawl kan om lo ahi ve maw. In ah ei theih ciang ah ci mai ni. Tuate guitar lead pen tua lai ah Bawi, ka Lai Siangtho sang kah lai ah 99 pan 2003 kikal khawng Bawi i guitar lead tum Kawl gospel album ahi nak le zamul lua ka ciang ah tua pen ka bil sungah a om tiaitiai den ahi ve, ama i kha la maw. Tua ciang Bawi deih ing. Drum ciang ah Bu Tauh pen a that ching hoih lo mahmah i ciang ah tua in ah hih teng nang hong gensak in ken ka theih om kei cin ah aman hong gensak ngiat in ah kal nih sungah arrangement tawh a khum tawh vocal a vekpi a pi sia ka densak uh ahi ve. Tua a blues la bang pen tua Sia JK Kam, Sia JK, JK in ah, lawm JK in ah aman hong hihsak dih uh ka cih leh ka laisai kei. Tua dan a la heavy mi khui a ka sak cil dih ve e ci nui kei mah bel ciam nui hatin pawl nuam dih in maw, tu dong mah nui biahbiah dih in ah aman hong hanciamsak kei in tua blues khat bang Zomi le music cih pen e. In ah tua Khuado la pian dan tua pen bang a cih khawng kizopna tuamtuam na na om in tua hi in ah U Cinpi bang a tua pek khawng a zong sikan tun mawtaw nei lo, taxi sap zong tuang zo lo ka hih manin aman hong zawn in ah ka tunna a hong kha in ciah ciang zong hong kha zel in U Cinpi in ah thupi ka sak mahmah pen Zangkong ah mi puai a om tate mawtaw pikilte ka khen sim un ah Pasian tungah Topa lungdam ung ei ci in ah Pa Tapa Kha Siangtho hih den ahi ve maw. Tua pen amah Pasian a phawkna, Pasian a liatsakna, tua pen credit pia in ka zahtakna Pasian tawh a kizopna ah tua ahi ve. Tua khit takte khamtheih sungiat lo ahi cia tu dong pen khangthak amah sanga uham zaw khamulkai, mukmulkai, teksuah ton fenfan musician khangnono tam mahmah ahi ve khamtheih khua supiante. Amah tu dong pen hi sitset la kiniamkhiat bek tham lo amah ve a kam tam nam hi ngiat hi ken na dot ciang lian mah hong dawng ding hi na. Tua zah khop khat mah in zong Kawlte lakah thu phauh zo hi na sikan nei ngiat. Tua khit takte U Go Hau ka late sung panin a amah tia deih ka hih cianga tua a nuam pen December tua amah ka tumsak hi na a nuam pen December. A drum pen bel keyboard drum te ken deih lo ka hih cianga ka lungsim hong la hong deng zo lo ahih cianga zang, Kawlpi a lianlian maw hi na tu laitak khangthak a drum tum ka zat zel khui hong ka hih takte hi album pongman album ahi lo maw tuate tua lianlian hi na hei na peuh a Facebook drum tum pa suak ve tu lai tu nai a kithei di tua hi na. Tua ka hin lian zong bangzah tak pia zo khol lo hi na U Go Hau zong zahtak mahmah ka hi. Amah hun lai-a music guitar lead na na tum teuteu a amah bel a sungin tum ei mah ta bass khawng ahi zongin a diak a kei bang guitar lead tum pha deuh a ei mi khang mi masa pana amah om tiuteu hin zahtak mahmah ka hi. Amau gel bang Zo Master tu tungin a na na phawk in a pahtawina hong piak takte kei bang ka tut mun in a ka khitui a mual tuang zo ahi ve. Music tumte la phuak la sate hi bangin sikan nei hi leng i mitkha hon khat a sisate khangthak ahi zong khanglui ahi zong mi masa ahi zong hon khat om dandan ahi ve maw. Ka gente a minin i lawh lo hangin a pammaih tak hi mate a la phuak hoih tak hi ven a la sak a music tum drum guitar bass khawng ahi zong a tuamtuam siam tak hi ven i cih a paisa sikan a na nei zo kha lo pawlkhat om in a pammaih sa mahmah ka hi ve maw. Tua hi cianga music uk la phuak la sa music tum khat ahi nak le sikan nei zu le sa tua khite numei hite na pelh zawh nak le bel sawtpi Pasian in a hong sasaksak zo ding, phuaksaksak zo ding, hong tumsaksak zo ding ahi ve. Mite music le bawlung a siatna lian pen zu tua khit takte numei hi gel bawlung suihna le hi music ah pasalte a susia den pen hi hi na numeite a susia den zong hi gel mah numeite a dingin a tangval ahi zong pasal khat hi ven cin. Hi gel a pelh zo a Pasian a zahtak am nak le bel a khan zong sau ngiat tuam maw a san a khan zong sau. U Cinpite khawng zu na ne in a sikan a na nei lo hi le sikhin ding ahi ve. Sikhin veve tham ding amau khan gual a bass tumpi i misate a Kawlgam thupha a lengte khawng a dam om lohpi mate bang hang hiam cih le tep le muam numei tua vai mah tawh a na sia a na si uh ahi ve. Amau gel bang dam den a pen ama a kigen khempeuh a dam lo hi ta zen ahi ve. A mi hong suak lo a tam zaw maw. Seh 10 suah seh giat bang pen a min kilo in a man hong suak lote pawlkhat bel seh nih khawng a pai zo lo in a tam zaw pen a sikhin hi meimai zen ahi ve. A pammaih dan uh maw. Lasa zong om, la phuak zong om. Tua khit takte music tum zong om. Numei ah pasal naih le sikan nei zo a, zu le sa sikan na neih zawh khitte a kidop huai khat bel. Tua gel zong zo napi in ah, Pasian zong ahi ciang khat a zahtak phawk napi in ah, a dam lo thei lai kua om hiam cih le khantom thei lai. Ei le ei kigaihsuai lohna. Ei le ei kigaihsuai lohna ka cih takte, kei bang ka tha ka mel hi dan in ah ong malh kik in ah, nidang sangin ka tha khong dimsa in ah ka ihmut khong nopna pen kei le kei, kei le kei ka hanciamna om in, tua pen bang hiam cih leh, a kisai lopi khawngah lunghimawh in ah ihmut kham lo lianga zan hakin, an nek khong ne man lo lianga mi vai khat peuh lunghimawh lua in suktai totai. 2007 in ah US tung kai ve. 2007 pan 2014 kikal pen a si dekdek kai ve. Bang hang hiam cih leh ihmut kham lo, an nek man lo, mi ana lua, mi hong cih khempeuh va delh suk delh to. Appointment zingsang nai 6, appointment te bang zingsang nai 6 kici, kei zan khuavak na sem in ah Atlanta la Pasian nasem om nai lo. Kei bek Pasian nasem. Atlanta Zomi hong tung sunsun tenah, a kei bek mah a Mangpau ka siam lo hanga, amau sanga mal khat mal nih yes le no ci a dawn ding theitei kai tam, tua lai-in tun bel hi nawn lo maw. Tua i cianga aman ah bang cia leh, aman tua pen hong kicia lai cia ana lua in a zan khuavak zingsang nai 2 dong Philadelphia mah aksa sai a na semin cia mi pua khe kawikawi lang nai 3 le lang nai 4, nai 6 appointment khong paipih. Tuate tho in ah, nai 2 khong ihmu in tho in ah, nasep kuan in a zan na sem kai cia, tua pen ken lel cih tak le ka gilpi nat la hong suak kik ei, ka mel ka sa gawng, ka mai khempeuh tangsiat dim. Tu dong tua danin om leng si ding kai ve, si khin ding. Tua cia ka gen nopna bulpi ah, ahi thei liai ding ahih nak leh, ei le ei cidamna mah tawh ei le ei tua banga ihmut khamna thupi mahmah, tawldamna le ihmut kham theihna thupi mahmah. I khansau theihna ding, i cidam nadingin zong hi zong a kihel khat na na om peuhmah ding ahih takteh, tua pen na tawldamsak in, laphuak lasa music tum mate saupi na nuntak, Pasian in ah tua talent hong piak na zat nop leh na tawl na damsak in, ihmut zong na kham lel in. Tua khit takteh dena i cih kham theih guih theih le vai tuamtuam, nungak khat zong hi thei, tangval khat zong hi thei, tua vaite pelh in. Tate ei le ei kuan man ah self control, ahih kei leh ei le ei kikepna ci mai ni maw, tua lam. I cidamna mahmah ei le ei i kigayu sai, ei le ei kei i kikhual kei leh min bel si lenleng a, a sih sungah pam maih ta kei maw, a la phuah, a la sak, a music tum na ci pong dingin kha khat kha nih khitte hong mangilh ta uh ahi ve. Ahi zongin a kuate na sum ding hiam cih leh i innkuanpihte na sum ding, ei mahmah kisum. I nuntak lai nak leh thu khat la khat mah kisungkhia kigelhkhia thei lai ciangah ei mahmah hampha Pasian ading lungkimhuai leh mi khat le nih ading zong thupha kihto ahih ciangah tua pen manpha mahmah maw taw, tua pen thupi mahmah hi ci zong a thakin ah hong gen nuam ing e guai. Inah tua khat inah tampi tak comment zong na na ki-at to, na na ki-at to in cin maw. Tua khat ken tua teng maw inah music hong tum, pahtawina a ngah Agape phoih a kipan a tuamtuam a kigen. Kei bang ei mi sungah aw music siam, la siam, la phuah siam hi za tam maw cin a min hong lawh ka zak cilnak tam hi ven tuni. Tua ciah Zo Master nasepna zong thupi peuhmah ei. Tua bel credit hong pia lian ing ei. Inah a toto a kum 20 lom sunga piangteng la dingin maw a kikteh cih bak. Tua khit takteh tu khangthak ciang bel kum 20 hong sau lua in cinah tua toh khat pai ta hi ve, tua toh khit takteh kum 10 huam sunga tua la phuak la sa music tum teng toh khat tua te khit takteh a kikteh hong hi uh hen la. Tua khit teh kum 10 hal maw, kum 5 lom hal cih dah a kum kumin tua dan khat hi leh hong kibalance ding e. Gentehna ko pawl danin bang tuan leng ko ma deuh ah tawm khat kum 4 kum 5 a ma daw ko mai ve. Ahi zong khangual khat dana ka len tohpih uh mai ve. Ahi zong ko khit a tawm khat hong banin ko hong ba ka len khoppih uh mai ve. Tuate bang toh khat ah tua dan hi leng Zomi music tawh kisai maw, thu ahi zong la ahi zong tua khempeuh kum bangzah hiam khat teh a lui khempeuh pahtawina pia ding i ci tua a thak teng pen kum simin a na kipia bial uh zong tua pen hong tawldam huai mahmah ding maw. Tu a piaksa khempeuh uh gentehna bang, tuna a toh kik cianga kei hi ci ngaihsutna ah, a toh kik cianga tua a ka na kihih khit lo sia pas, kei bia a zaw la lai lam tua zah pi khol kei ngina a Pasian la phuak lam diakdiak a bang la phuah lam ci nina. Tuna gentehna Sia Thawng Kimte pa, Sia Kap Pute, Sia Mah Niang Sumte pa maw. Ina amau toh khat tua ciang kila ahi lai. Tuna i khenkhak het loh ding, i khenkhak het loh ding pen amau tawh a kikim phialphial a, a minthang to maw, tu tungah a pa kha lo ahi zong tawm khat a kikte ci ni i ci hiam cina kei hi ci lawh theih pakin a gentehna David Kham, Sia David Khamte pawl. Tuni a pa hiam le thei le a pa a ka lawhkhak le long maisak un la. Tuate, Sia David Pauno maw, sanggampa MV Pauno a pa khak le zong no ana enten ken a tua en lo kaih cia maw. Ina nana ka zit toh samsam in a pa khak le pa khin in nana ci uh la tua khawng tua toh pian, cih dan tua dana hong om toto ding maw. Tua khit takte tua ko sanga la a sak masak zawk deuh uh hanga ko sanga studio ana lut masa zaw deuh le ko pawl pawl khat toh khat a kiguang thei veve maw. Ina a kei hong pia uh hen a ci king ina a ko level ko khan gual ah a ci hi ngei. Ina a kei bel phawk a phawk kei zong, tuate bel tua zahpi gayu, tua zahpi sa hong kipiak le la thupi hong kipiak kei le zong tua dante pawl, tua zahpi a zong serious ngaihsut veva kei ngin maw. Ina ei sang mi khat ana pahtawina ana kipiak zawh le tua bel a thupi mahmah hi. Gentehna ina ko a kikhan gual la hi lo deuh la a kikhan gual a toh khat a kisim khawm thei tua Sia Steven Mangte, JK te phuai cih bang tua toh pian le, hi ko khitah khat le nihte cih bang tua kum 10 lom sung maw, kum 5 lom sung a hual khatte pen cih bangin amau zong a gel sisetna om in cin tua khawng hong hi to le, tua pen man to ziau ding mah tua li vei nga vei hi le tampi tak ki mang man to ziau ding ve. Ina tua hong nusia khina a kipahtawi baih ka sak bel hong nusia khin eite phawkna nei ni a ci uh hin cina. I drum tum mate ina kei vanglian sisan sunga hong tumsak, Khupi maw, Khupite pawl bang a toh kik hi leh zong kei bang kilawm sa lel, bang hang hiam cih leh khangthak mahmah uh, khangthak mahmah lai uh. Ina tuate a toh kikte maw, amau ben teng bang a phawk le phawk vet ding e. Zekhe amau toh kha, tuate Deihpi le Thawnthang cih khawng amau toh khat hi ina, amau a piak cianga kilom piak ve le, tun a na kipiak khit le lang kitelsiam hen lang. Nana a piak uh le piakhawm vet ding ina ben vua, amah nong dam nawn lo ahih manin phawkna i kama pulak ziau ding ahi zong, Khupi, Zekhe i phawk le Deihpi le Thawnthang bang pen kimangngilh thei lo mah te, tua Thawnthang khit cianga keyboard tum khat om in, a tuate pawl pen a toh kik ciang ahi zong ina music tum ci a ti se a tum limlim kipia ni ci leng tam lo ta ni in maw. Ina tawm khat ama music tum dawng khat sunga tua la a pauh mahmah khat, la kiphuak khat tum in tua sunga a pauh mahmah a kithei, tua bena a na tumte hi i cih theih ding, i mat theih ding, tua dana i haih kei le bel la a phuak ngei limlim, la a sa ngei limlim. Tua khit takte music a tum ngei limlim cih le bel Zomite nak tam lo ta maw, tam lo mahmah ta, tam lo ta i cianga tua sanga ama sak ai kei le ama phuah khat in i Zomi sungah mi lungsim hih la dawng khat hangin a na tumna hangin a na la ngei hiam? Ai kei le ama bang level ciangah, a Kawlgam level maw, ai kei le a India level maw, ai kei le bang level maw cih khatah a na kithei mahmah om hiam cih khatah i haih kei le bel tam lo mahmah ding maw. Kei bang a Falcon bel a gen ciang vua dena teng li ciang bang limtak khat ti mat piu a tua lo a sa thu a tum ziauziau bel khat le nih zong om toto in ci a kikte hih zawh le bel tua thu khat ci nina cih bang i nga bengte phuaih toh cih khawng mah tawh ina, gentehna i pahtawi le tun a dam lo siate nih bang om ina nga bengte a dam lai gel tawh pahtawi khawm pah ding ina a ben vua zong sam pah mai di cih khawng e. Tua dan khat ina i haih kei le a la sa limlim cih khawng, a la phuak limlim, music tum limlim cih le bel a khasiam ah nana tam lo ding. Ina tutung ina i telna hang pen gentehna ina Penglam tutung ina la phuak i pahtawina a sa i hahna pen ama la phuak ama la sak sung pan ina tua pen i mipi sung ong la mahmah la dawng tua a kipan tuate bang om ahih manin i cih theih ding om ding. Tua hi kei le bel ong lem het lo ding maw. Ina tu lai-a khangthakte na pahtawina kipia ina YouTube uh en leng zong la tam lo lo in tuate a late mahmah a pua a kisa mel lo maw tawh la phuak la sa music tum cih khawng tu lai khangthakte a kipiak ziauziau uh teh hon khat a dau lo tam ka cih pawlkhat om maw. Tua bel no zong na muhna om in cina khangthak pawlkhat tua cina a mi masate la kuamah phawk nawn ta lo, amau khita amau level a teng amau tawh a kizian ni mate phone a kisamsam thei a bang teng mah kihina tua tengah a Malaysia US khawng pai kawikawi pong ina kipia ziauziau pong ci ina ei mahmah khawng ina i zak ngei lo zong tam cih taka nana tam cih khawng zong nana om ina tua khawng khat ina huam takin i dang picing semsem ding. Bangbai zong Zo makai tuamtuamte maw ina tua hong vaihawm uh a meeting uh a tua a mi masa dena i muh ngei i zak ngei lo a gape lai-a te khawng a min khawng hihna man tangval lai-a man te khawng hong hih tua pen thupi mahmah tua pen kei bang thupi sang ia ting mualsuangpi khat zong hi maw cih khawng tua khat a thak ina lungdam huai mahmah ei. Tua khit takte judge mai lamah zong sem to hong om to zel ding ina gentehna mi masa sung pan ina la sak cih taksan minthang ina ai zong la a mat pia thei ngiat lo cih khawng zong om in tuate pawl mawk tutsak cih zong la kilawm kei in ai zong la phuak la sa mi masa zaw deuh a om leh tua dan mat pia thei level khawng ai zong tua khawng bang ngaihsun tangtang ding ina tusak leng i mi i sate a dingin zong vang khat hong hi ding cih maw. A makai thak khangthakte a dingin a ka la hih pen mi masa i khangno velval lua khat hong tut liang cianga zong a kua theih luat cih kei a thu a la khat a zo kei cih zong a om lote zong khat veivei ei Zomi taihuai sungah tua pen khat veivei bang hiang khat hi teutau thei kha ding maw mai lamah cih khawng zong ei gen hi hen la. Lungdam ei la guai, Topan thupha hong pia in la, Global Zomi Lengthe khat na ngahte lungdam piang a khial khempeuh zong hampha. Music innkuan khat kihi ahih manin a tua teng i veina, kisam i sakna, i lungdampihna, ahi zongin a i lungsim sungah i puak thu le late maw, khat le khat a kihawm sawn, khat le nih a dingin thupha ahi ding i lametna tawh a gen hi hang ei. Topan thupha hong pia ciat hen aw le, Topa thupha.